Tarsambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awal mulo rundiang disabuik samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Kaum apak jo kaum ibu, asa kapeh ka jadi banang, mulo banang ka jadi kain, salah saurang pangurus manalepon ambo, "Lai bisa Mak bacaramah Isra Mi'raj di Musajik Muflihun?" Indak. Sabab kalau Isra Mi'raj, sampaian sajolah ka ustad-ustad sasuai jo ayat nan dibaco dek anak kamanakan kito tadi. Tapi kalau mancaliak roh dari Isra Mi'raj itu larinyo ka dalam adaik, ah, kito cubo lambek-lambek. Tu janji jolong mangko sampai ambo malam kini. Ai itu di kami Mak Katik. Duduakan bana persoalan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, nan ma kabek nan buliah awak bukak, ma lo nan indak buliah goyah buhunyo. Ah, kalau itu nan ka kito kaji, diagiah wakatu 2 jam paliang kurang, buliah batanya jawab. Kalau 1,5 jam, sakik palo ambo. Rancak ja jaleh se. Nyo agak panjang sangenek. Lah, kito masuak ka nan awak sangajo. Kalau persoalan Isra jo Mi'raj, awak pandang dari suduik hakikat. Nan ciek bajalan sacaro fisik di bumi, bajalan malam, Isra namonyo. Nan ciek bajalan kateh. Baiaklah kok ka bajalan namonyo, kok tabang, kok dipaluik awan, Mi'raj namonyo. Di dalam lagu, wakatu didikan subuah itulah dituangkan sacaro baik. Sembahyang itu artinya Mi'raj, mempertalikan rohani dengan Allahus Samad. Baa caro mampatalikannyo, ndak bisa jo ilmu doh, jo raso nan bisa. Ilmu panarimo sajo nyo, tapi raso nan bisa mampatalikan. Sabab banyak nan indak bisa awak baco di dalam masalah Isra dan Mi'raj tadi. Hanyo jo raso, wallahu sirruhu wa ana sirruhu, wallahu kajibatihi wa ana kajibatihi. Ndak bisa dibaco jo muluik lai, ndak bisa lai. Kalau kito lah mancari tingkat Mi'raj tadi. Setidaknyo ketika kita di luar, di bawah umat Muhammad iko, ado ampek level caro baribadah. Itulah jaleh tu. Duo level sacaro paham. Nan duo level sacaro paham ko lah nan sangaik lamo di Minangkabau ko. Kalau baribadah ado ampek level. Dicaliak sapinteh lalu, paliang tidak ado tigo level urang baribadah. A nan tigo level tu. Ka makan takana atau nalah dinyo. Sadang makan indak, sudah makan indak. Ado juo kawan, ka makan takana atau nalah. Sadang makan indak. Lah sudah makan, dek dilapia sandawo ciek, barasiah tu takana atau nalah leh. Iko nan banyak amalan-amalan nan kito caliak ari ini, dan itu alah dimulai sajak dari terjadinyo Piagam Bukik Marapalam. Mako terjadi Piagam Bukik Marapalam itu sangaik lamo urang gaek berdialog. Tuturan guru, rundiang guru, kato guru nan ambo perolehnyo. Itu batahun-tahun. Jalan oto ndak ado doh. Nan ado jalan setapaknyo, malah dakek-dakek nan data tu jalan padati osok. Babuek batuang duo, bagian lantai basailo di kabau. Sabahagian nan agak kareh baru jalan padati baroda. Itu nan ambo kenal, nan ditarangan guru ketika terjadinyo Piagam Bukik Marapalam. Ndak bisa bacarito tahun. Awak lah tabagi duo. Secara amaliah, jo paham beragama, awak lah tabagi duo. Ma nan duo itu? Kecek urang ahli kitab, ahli hadis, adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim. Dinyo makna nan jaleh dinyo. Kalau kecek urang ahli tasawuf, tauhid, sufistik, sagalo macam bentuknyo, tarikat, adaik basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Lah duo tu juo paham awak sampai hari ini. Buliah kito caliak di ma-di manyo. Alhamdulillah, kalau bisa bisuak ditambah barasiahnyo sangenek lai. Ambo talambek tibo, ruponyo kafiat sasudah solat, imam di siko barasiah bana. Itu dipasankan Buya Hamka tahun 74 kapado Arwan Kasri. Ambo sato dalam oto baliau, jadi anak murid baliau, walaupun indak mangaku guru ka inyo, dek karano otonyo dalam forerunner, pai minum ka Villa Mayor Johan di Kacang, ambo baguru ka inyo. Apo nan salah satu nan ambo pagurui, magrib sambayang di Musajik Takwa, takalo ka runtuah, Buya nyo jaharkan bismillah, baiak di Al-Fatihah, baiak di ayat. Lafaz zikir sajak dari mambaco Al-Fatihah jo surek Ayat Kursi sampai ka Allahumma antas salam wa minkas salam, sampai satamaiknyo jo Ilahi Rabbi Subhanallah, itu barasiah baliau. Setelah beliau selesai jadi imam, baa kok Buya jaharkan kecek Arwan Kasri, entah hiduik entah indak, indak kanang baliau. Maningga, ya, almarhum. Nan ma nan ka ambo ikuti kecek Buya Hamka. Yo, kito kan di Muhammadiyah harus disirkan. Kan ado hadisnyo bantuak ko, bantuak ko. Jadi, ambo tarimo itu. Tolong cari hadisnya. Selama Rasulullah pulang dari Isra Mi'raj itu, nan ma nan labiah banyak bismillah jo nan kareh jo nan indak dibaco baliau. Akhirnyo ndak dapek jawek lo Arwan Kasri deh. Sudah batangka, berdiskusi bukan batangka, akhirnyo apo kecek Buya Hamka, bertindaklah untuk umum, Buya, ka baliau almarhum Arwan Kasri. Ketika Buya diundang ke masjid-masjid, ketika Buya diundang ke musala-musala, tanyokan apo ibadah urang di siko. Kok kareh dinyo bismillahnyo baco jo kareh, kok nan basir dinyo baco jo nan sir. Jan urang di balakang imam ko nan 17 macam tukang ko bondong aia, bondong dadak baribadah. Ado tukang catuik, tukang tembok, tukang kayu, tukang rumah, kan gitu. Tukang jariang, tukang patai, itu kan 17 macam tukang balakang. Hah? Kebetulan ditambah dek Buya Kafiat, zikir itu dijalehan dengan lafaz nan jaleh, dengan artikulasi nan jaleh. Nyo tanyo dek baliau Arwan Kasri almarhum, "Kanapo bitu, Buya?" Supayo makmum nan buto huruf, makmum nan perempuan-perempuan ndak sampai sikolahnyo ka sinan, 20 kali nyo mandanga dengan lafaz yang jaleh di muko, nyo lah bisa mambuek jo anaknyo di rumah. Nyo bisa mangikuti, tantu dinyo lai. Sabab kesempatan bagi orang 35 kateh, 30 tahun kateh, itulah jarang bana kesempatan untuk baraja. Itulah nan nyo pesankan dek baliau Buya Hamka, urang kampuang Pak J, ndak bara jauah tu doh. Kapado baliau Arwan Kasri. Jadi, ambo syukur bana tadi tu, baliau mambaco di muko, jiko paralu tambah jalehan sangenek lai, supayo makmum bisa baraja, nan buto huruf, nan indak pandai mambaco doa, dijalehan saketek lai. Duo gandangnyo dapek, nan ciek pahalo dapek lo, pahalo mandidik urang dapek lo. Alhamdulillah, untuang pambari Tuhan sampai mukasuik awak, dan pandai baliau-baliau ko mandoa sadonyo di rumah. Kalau nyo ndak talakik ka musajik, nyo sambayang di rumah bisa lo mandoa. Ketika itu dilafazkan dengan sangat jelas. Tarimo kasih ambo mandapekan itu di siko. Lah banyak musajik nan indak ambo dapekan. Setelah nyo salasai imam, nyo melok se, antah lai dibaco antah indak, nyo aniang se co batu lai. Makmum lah nyo putuih hubuangan, lah sambayang sorang-sorang. Apo lai kalau arah ka kampuang ambo, ka Tabek Patah, ka dakek kampuang ketua, itu di kami balapia tu, lafaz zikir ko sadonyo tu balapia tu, sampai ka kumau ka buah kan itu nah. Jadi, alhamdulillah tu. Salah satu nan ambo peroleh ari ko, kok dapek itu dipertahankan. Tantang iko juo, sabalun awak tibo baa pagesehannyo adaik basandi syara, tantang iko juo ambo minta kapado jamaah, ndak untuak berdiskusi awak doh, untuak mamikirkan basamo-samo. Apo nan paralu awak pikiakan? Sabab sumbayang ko kan nan bajapuik ko nah. Awak cubo manyasah saketek sumbayang ko. Nan dijapuik dek Rasulullah sampai berulang-ulang ka Sidratul Muntaha. Apo itu? Tadi ambo talambek, banyak di antaro kami laki-laki ko nan mangarik di A. Ambo sampai di situ, A kecek imam, nyo lah mangarik. Dan iko dikritik oleh mahasiswa ambo di Bosnia. Beri maaf, bukan ambo mamangga. Ambo lah maaja di kampus nomor 3 terbaik dunia duo kali di Amerika. Lah memperkenalkan Minangkabau pada dalapan negara Eropa Timur. Terakhir, ambo di Azerbaijan. Ambo lah pernah ka Bosnia, lah pernah ka Kroasia, ka Serbia, ka Turki, Prijepole lah pasai. Kalau lapan negara Eropa Timur tu lah pasai ambo. Apo nan dikritik teman-teman di sinan? Kami sambayang di Musajik Istiqlal kecil yang dihadiahkan oleh Soekarno ka urang Bosnia. Nan manyudahan Soeharto. Terjadilah namonyo Musajik Soekarno sinan. Pas bantuak Istiqlal Jakarta. Maket plannyo, tapi labiah ketek. Apo nan nyo kritik? Urang Indonesia ari ini banyak nan ingin labiah dahulu pado pamimpin. Nyo indak patuah tarhadap pamimpin dan malah tarhadap dirinyo nyo indak patuah lai, kecek ambo. Eh, kecek baliau. Baru itu kecek ambo. Sangajo aku salat Isya ampek rakaat makmuman karano Allah. Mangikuik imam karano Allah, yo itu usalinyo. Dalam bahaso awak. Yo. Apo nan dilakukan oleh jemaah terakhir babarapo urang? Jemaah pertama. Ah, nyo imam baru nyo lah tampiak tu mah. Ko samo jo imam namonyo ko, jan diarok dapek pahalo dek ko. Yakinlah jo ambo tu. Mestinyo manggarik tu di ujuang bar. Allahu Akbar, baru buliah makmum manggarik ko. Ko ndak pernah disasah salamo ko doh. Co raso-rasoan. Sangajo aku salat Isya atau salat Magrib mangikuik imam karano Allah. Awak kecek nah, awak ka mangikuik. Kini a di imam baru awak lah tampiak lo. Alun bakameh serong di muko imam, awak lah bakameh kadang-kadang. Jadi, kalau samo jo imam, ajan diarok-arok lo dapek hadiah dari Tuhan Allah lai. Ndak ka dapek-dapek doh. Awak doaan, awak mangikuik, nan awak lakukan samo, berbarengan. Ambo ndak berdebat doh. Tolong se dipareso elok-elok, iyo kolah, iyo kolahnyo, ambo ndak taragak berdebat. Tapi iko kritik mahasiswa ambo S3 dari Bosnia. Sainggo nyo paragoan kamera di tapi, mari kita tonton Mak Katik, nyo paragoan kamera, nan lah nyo pasang otomatis, 16 macam tagak awak dari rukuak jo dari sujuik tu mah. Ayo ndak patuah urang ni. Ndak ado ka ilia sarangkuah dayuang ka mudiak santak galah ko dalam baibadah ndak sobok lai tu. Kalau dahulu basambayang di tanah lapang, urang rukuak awak rukuak, urang tagak awak tagak, urang sujuik awak sujuik. Seolah-olah cek komando yo samo batua. Kalau kini, patuik bana urang caliak di lapau nan banyak kini basobok dek awak. Nak dahulu pado pamimpin, alah jo doaan kato nan lah nyo ka mangikuik, indak lo nyo karajoan doanyo, capek lo pado imam sabagian. Jadi, ko paralu kito pikia basamo-samo, ko untuang ado faedahnyo bagi awak, khusus untuak jemaah Masjid Muflihun. Ya, iyo ado ciek-ciek lain, nan gak kurangnyo padusi. Jadi, kecek guru ambo tahun 57, Labai Lui namonyo. Labai Lui tu kakak kanduang dek Asnawi Karim, kepala Depak tigo periode di Sumbar. Manggarik tu di ujuang ba lah, nak. Jadi, kalau nyo latiah kami sambayang berjemaah, itu jorotan alu itu tigo buah nyo ndak bakabek doh, tangga se ujuang. Nan bapacik se kabeknyo. Asalah kami rukuak tu nyo lapia sakali. Itu nan paralu kito bicarakan. Dan diraso-raso iyo kolah, iyo kolah terhadap parangai awak dalam baribadah, manuruik ambo ko paralu kito pertimbangkan, kito raso-rasoan sorang-sorang, diambiak meter ka diri awak. Iyo kolah capek ambo pado imam. Sebaik-baik bergerak tu di imam mambaca ba. Alun tibo di roanyo lai, barnyo lai. Imam mambaca ba itu lah paliang capek namonyo. Allahu Akbar. Ah, tibo sinan baru awak manggarik. Baru mairiang, mangikut namonyo. Anak daro diikuti oleh pasumandan. Nan ma nan di muko, anak daro atau pasumandan? Ah, anak daro, takah itu lo andaknyo awak. Jan nak dahulu lo pado, ako jan nak tinggi lo pado pucuak, jan nak gadang lo dari batang. Lah, lah duduak kaji ciek dah. Baliak awak ka adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah buyah. Lah. Beko baru awak aplikasikan jo Angku Haji jo Angku Jambak. Basurau di tangah padang, di ma lah Tuhan nan ka tampak, inyo manyuruak di nan tarang. Atau, ulak nak urang Pulau Batu, singgah ka Pasa Rao-Rao, jauahnyo ndak basasuatu, dakeknyo ndak baantaro. Beko kito kaji tu. Kito kaji dulu persoalan adaik basandi sarak dalam sisi adaik nan ampek. Lah. Adaik sabana adaik lai tahu awak ka? Mambaco lai. Lai tahu mambaco, ado baco di buku ndak? Nan ma nan pernah kuliah bagai? Lai. Adaik nan taradaik? Adaik istiadaik? Adaik nan diadaikan? Lai. Adaik nan ampek ko, asalnyo ampek lo. Nan partamo, asalnyo ayat Tuhan. Ah, tu mangko adaik basandi sarak. Beko kito duduak na, oh, ranjinyo elok-elok. Tapi jan diambek ambo salamo 1,5 jam. Iko, indak sampai kaji ko, kalau di bawah 1,5 jam. Iyo, awak ndak ngaji di 45 minik doh, nyo maaf. Kalau ngaji 45 minik tu ustaz salah tu. Nah, awak indak, awak buliah tanya jawab bae beko. Ayat Tuhan. Nan kaduo, adaik sabatang panjang. Nan katigo, adaik salingka nagari. Nan kaampek, adaik sapanjang jalan. Nan paliang buruak ko kito kaji dulu. Iko nan paliang banyak di ma-ma parumahan nampak dek ambo, ko untuang siko indak. Ko untuang, Pak. Ko untuang siko indak. Iko nan paliang banyak di ma-ma parumahan, baiak di Sitepa, baiak di Balimbiang, adaik sapanjang jalan ko nan paliang banyak. Tamasuak urang umum lah mamakai adaik sapanjang jalan, nan urang asa pribumi siko. Baa mangko banamo adaik sapanjang jalan? Jatuahnyo kapado adaik nan diadaikan tadi. Asalnyo adaik sapanjang jalan. Nyo maniru manuladan. Adaik manampak inyo urang baralek, nyo caliak ka caliak, nampak nomor HP, oi, gagah palaminannyo. Bisuak nyo baralek, itu lo nyo telepon, jadi sakali. Tanpa ado pola pikirnyo. Tanpa ado musawarah, baiak laki-laki padusi, suami jo ibu, ayah ibu, kadang-kadang anak nan mantiak lo. Ambo lah nampak anak nan mantiak kawan ambo baralek. Baa mangko mantiak? Rasulullah diutus Tuhan ka muka bumi ko duo karajo utamonyo. Sasudah Isra dan Mi'raj tadi, karajonyo kan mamardekakan budak, mamparbaiki akhlak dan budi pekerti. Iyo ndak? Iyo. Mamardekakan budak, mamparbaiki akhlak dan budi pekerti. Anak gadih awak sabahagian nan baru-baru kawin, itu 2 meter panjang kodeknyo ka balakang, suntiang gadang nyo lakekan. Nyo tambah budak baduo paangkek kainnyo, kama nyo ka bajalan gitu. Lai adaik basandi sarak jo anak gadih awak lai ko. Dinyo gagah nan paralu. Kalau manuruik ambo pun ndak katua laku namonyo bahaso kampuang ambo. Kalau bahaso kami di Sangka dah, ndak katua laku namo. Datuak Paduko Sati di Sarimpawang tu kakak ambo. Pensiunan tantara. Kini nan hebat nah Haji Ronald. Tapi tuka namonyo di Sangka kini Haji Kambiang. 50.000 kambiangnyo, ini memang taranak kambiang. Kambiang kodong-kodong buah. Lah, adaik sapanjang jalan. Adaik maniru manuladan. Ambo raso bisa awak sapakati di komplek, baa mamakainyo adaik sapanjang jalan ko, supayo jan talonsong jauah bana awak. Bisa malalui Pak RT atau Pak Desanyo, Pak Lurahnyo atau apo namonyo, bisa kito musawarahkan atau per jamaah masjid sajo. Nah, itu nan paralu bana. Nan jaleh nan paliang marusak lah kami rancang sajak tahun 82, palaminan. Palaminan itu pakaian rumah. Kalau dahulu di Tanah Datar, bakambangan lapiak putiah, baru balatakan carano di ateh. Itu bana pituah adaiknyo. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, mufakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyadiang lawah, batirai balangik-langik. Tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cidai kuniang. Di suduik talatak palaminan, diapik banta suo kida, banta gadang urang namokan. Basuji jo banang ameh, baturau jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek. Pancaliak adat jo pusako, itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Kabodohan urang di kampuang ambo di Padang Panjang kini, pakaian rumah ko nyo aliah ka lapangan voli, nyo aliah ka sabalah jalan oto. Nan niniak mamak, aniang, pangulu, anok, bundo kanduang, antah lima-lima, mandeh jo ayah galak senyum. Alai ka baradaik jo alai ko. Hah? Lai ka baradaik jo lai. Pakaian rumah. Kama marapulai dijapuik. Kalau di Agam, apo lai di kampuang Pak Haji, Agam bawah tu, ah. Baduduakan mamak pusako jo sagalo macam baru bisa alek dikakok. Kama marapulai dijapuik jaleh, kama marapulai diantaan jaleh. Kini palaminan di tenda di bawah di jalan oto, kakian marapulai ka diantaan. Iko ndak bagarah-garah doh, iyo lai ka baradaik jo awak. Pobai baliau. Dan iko lah kami pobai sabananyo tahun 82. Cuma dek bumi Tuhan Allah ko luluah lantak dek gampo 2009, baulang lah baralek ka halaman baliau. Di tahun 82, ketika Mursal Esten jadi kepala Taman Budaya, Azwar Anas baru-baru ditunjuk jadi gubernur, tigo pilihan penunjuk dari pusat, lah bapakai gedung Kaharuddin untuak baralek. Lah bapakai Hotel Padang jo Hotel Muaro. Itu baru nan dipakai wakatu itu, di tahun 82. Masih 14 kabupaten kota. Kutiko gedung Kaharuddin lah dipakai palaminan, Hotel Padang lah dipakai palaminan, Hotel Muaro lah dipakai palaminan, di rumah ndak ado palaminan lai. Rusuahlah niniak mamak jo budayawan ko namonyo di Minangkabau ko. Akhirnyo mangadulah kami diskusi jo Mursal Esten. Nyo jawek diskusi kami ko dek Pak Azwar Anas, kalau begitu, tatar urang limo per kabupaten kota. Anam dengan kandek PDK-nyo. Ditatarlah kami lalok dek Hotel Minang, nan punyo Pak Rustam Anwar, anak Anwar Sutan Saidi, pendiri Bank Nasional di Bukittinggi nan partamo. Di sabalah Taman Budaya tu ado Hotel Minang dulu tu. Makan tribol kami mah di Tatar tu. Kalian tahu tribol? Ikan teri jo kacang digoreng urang. Teri main bola. Di Tatar kami seminggu, salah satu nan dikritik, nan di kami usulkan adalah palaminan dalam gedung. Wakatu itu alun di lua lai. Apo kesimpulan dari sembilan penatarnyo? Ado Yusfi Elmi, Khairul Harun, Bagindo Fahmi, BR Tanjuang, Umar Yunus, sia lai ko, AA Nafis, Leonard Gusta, Sambilan urang pendaftarnya, pemberi ceramahnya. Tamasuak nan dari Malaysia, beliau Umar Yunus, nan lah barubah aliran manjadi warga negara Malaysia, nyo urang Sawahlunto, urang Silungkang. Kami simpulkan ketika itu, pakailah bantuak saisuak bana baliak. Saisuak kalanyo, di rumah awak nan baralek kini, rumah WTS sabalah suok, pakai untuak urang jantan makan. WTS sabalah kida, warga tetangga sabalah kiri, pakai untuak makan urang padusi. Kok ka makan di bawah tenda, kawan awak samo gadang, kawan anak awak se lah lai. Itulah nan dibuek usul wakatu itu. Jan salah lo, kaum-kaum ibu. Alah mulai ciek-ciek di taun 82 tu urang mamanggia jo gulo-gulo mah. Haram talak ambo ndak akan tibo datang pai baralek kalau ambo panggia jo gulo-gulo. Ndak sarandah itu mantagia ambo baralek tu. Antah kok di komplek iko kok lah tibo lo gulo-gulo tu ndak tahu ambo. Hah? Alah. Oh ya Allah, Tuhan Allah, ya ubahlah baliak. Agak ka tabuang, kok indak dimakan urang, tapi yang baik itu di dalam adaik sabatang panjang, wak kencong sanak yo, ka siriah ko yo. Siriah ko dilangkokan balipek sagitigo, baantak jo lidi karambia babalah duo, bantuak maantak lamang duo lah. Babuek namonyo kulansiang. Sampai kini nan mambaco kulansiang tu di kampuang Pak Jel nyo. Di daerah Kamateh tu, Ampek Koto sampai ka Balingka tu masih mambaco kulansiang urang. Kulansiang tu tabagi tigo. Nan partamo kulansiang batu, nan kaduo kulansiang bulan, nan katigo kulansiang matoari. Kalau kulansiang batu tu bacilokan aia se anak awak tu nyo. Dipakai urang si anu sorang, si anu sorang, si anu sorang, si anu sorang. Tu mandoa jo awak tu nyo, tu nan kulansiang batu. Kalau kulansiang bulan lah agak tarang ari saketek, ciek induak di si anu agak barampek, ciek nenek di siko agak baranam, ciek siko agak batujuah lo takatuah. Tu kulansiang bulan namonyo. Kalau nan kulansiang matoari tu gadang ketek tuo mudo, urang nan lah ditarimo urang limo suku, kalau kecek urang di Padang ko, rato sadonyo, walaupun tengkak jo pincang kakinyo. Itu namonyo kulansiang matoari. Panggilannyo panggilan sisiak palapahan. Iko iyo paralu. Dimakan ndak dimakan urang, manuruik ambo, baliaklah baliak, bueklah siriah baliak. Beko kito kaji dalam adaik sabatang panjang, baa siriah ko, ado tambahannyo beko. Kini ndak itu awak sudahan dulu tu. Awak sudahan dulu adaik nan sapanjang jalan ko. Lah. Lai katuju kaji ko? Kok indak panek-panek se ko. Awak kaji dulu adaik nan sapanjang jalan. Lah disimpulkan tahun 82 tu harus dipakai barjumalah lah baliak jo urang suok kida. Salang barando mukonyo urang laki-laki di siko makan bisuak kotek ah. Salang barando iko urang padusi nan gaek-gaek tu siko makan. Ambo mancubokan di Padang, di Kurao ambo baralek, kampuang ambo Kubu Karambia, Batipuah Baruah. Lah tigo kali ambo baralek, tetap ado idangan 7 meter panjang rumah ko, ciek idangan tu tamuek 30 urang sakali duduak. Anggap ka kupiah pet jo bao. Kupiah sumarang se asa bakupiah nyo tibo, ndak buliah dek ambo makan jo alaman. Katek. Kami nyadio ka rumah. Batangka lo ambo jo warga di situ partamo. Paksainyo awak dinyo basuo piriang makan samo se lah. Ambo indak salamah itu mantahi ambo mamparandah niniak mamak tu. Kalau bundo kanduang kini, yo banyak nan tak bapanak, kecek ambo. Iyo, Bu, niniak mamak urang gaek-gaek ko nyo suruah makan bajalan. Kan ndak bapikiran lai ko tu. Sia nan maraso iduik dalam kampuang, nan managari. Kutiko ka sawah jo ka ladang, sadang umua 8 taun bajalan, awak makan kanai gantian lah. Cubo pikia iduik awak baliak. Awak ambiak nasi bajalan, awak dipailian, kanai gantian lah. Iyo. Baa kok kami kini disuruah makan jalan-jalan sagaek-gaek ko ah. Kan ndak bapikiran urang padusi ko doh. Nan ka lamak di awak se namonyo tu. Hah? Ya, bari maaf ambo. Ambo lah pernah baralek di UPI. Padi 1006 tu baralek. Takalo ambo ka masuak, ka maambiak nasi, ambo ndak masuak, ndak sato ambiak nasi tu. Di muko ambo urang pakai kupiah rancak-rancak, basiriang ko tigo urang. Maambiak nasinyo. Ko lah jaleh pangulu, kupiahnyo basiriang. Salasai nasinyo ambiak, salasai sadonyo, nyo kapik aia. Sendok jo pisang. Piriang ciek baisi nasi. Baliak ka meja, kironyo ndak ado lai tu. Meja panuah. Kupiah basiriang dipakainyo, meja panuah. Mamuta-mamuta ka balakang, kironyo pai ka balakang pentas. Di balakang pentas tu dapeklah bajuntai, ado torap satinggi itu, di sinan makan. Pangulu di nagari makan manyuruak-nyuruak. Tega ndak urang itu juo ko malapehan kami bantuak tu? Di ma lataknyo malu baliau? Awak mangaku juo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kapek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah goyah. Lah takah itu kami makan. Tantu iyo ndak ado harago kami dek niniak, dek kamanakan lai doh. Bilo kami ka dikatahui kamanakan? Ah, mamak kini ndak tahu jo kamanakan lai. Jan salahan kami dulu. Kalau di kampuang-kampuang, induak-induak ko nan salah partamo, mamak ndak tahu jo kamanakan. Tapi di siko indak, awak lai di komplek. Baa mangko induak-induak nan salah? Karano induak-induak kini indak maimbau urang babuko lai. Nyo lah pilik kini. Nyo iduik badikik-dikik jo lakinyo se, jo anak-anaknyo se, nyo ndak amuah manggil urang babuko. Kalau itu yang terjadi, berarti padiah puaso ndak bayia dek padusi kini lai. Awak mangaku juo dek basandi sarak. Dahulu padiah puaso babayia. Antah ko indak? Apo lai nenek nan lah lansia tu 30 hari padiah puasonyo bayia mah. Sahari puaso itu tigo tekuang barehnyo. Tigo tekuang bareh tu samo jo maundang urang makan sakali makan ka rumah. Awak ndak akan berdebat, bisa indak, bisa indak padiah puaso tu. Tapi nan ambo lalui, padiah puaso bayia. Bagi orang sehat, puaso tetap dibayar bulan carai, tapi nan padiah puaso saminggu tu dibayia juo. Itu gunonyo dalam ati nenek itu maundang, mamanggia urang, atau mandeh, nyo mamanggia urang batujuah padusi di ateh rumah, 7 kali 7, 49, barati ado 50 urang nan ka diundang babuko. 25 nan partamo diundang dunsanak bini se sadonyo, jo kamanakan bini laki-laki padusi. Ah, tu Mak Dangang tu, ah, tu Mak Ciak tu, Mak Wan tu, Mak Uncu tu, Mak Itam tu, Mak Ungga. Dipakecek-an ka anak tu, ah. 15 tahun bantuak tu, lupokah mamak jo kamanakannyo? Diundang urang agak 20 urang, dunsanak lah bini se sadonyo. Maundang agak 20 urang nan kaduo, dunsanak laki lo sadonyo. Kamanakan laki sagalo macam. Ah, tu Pak Dangang, tu Pak Uwo, tu Pak Etek, tu Pak Uncu. Jaleh dinyo ayahnyo basobok dalam balai mah. Indak ka lupo nyo lai tu. Maundang nan katigo, agak 15 urang lai, baru WTS, warga tetangga sebelah kiri dan kanan. Sabab nan ka tapakiak partamo kan ndak dunsanak awak, kalau apo lai awak di komplek. Tapakiak awak nan urang nan katigo kan di sabalah rumah nan partamo nah. Di atok nan bagisia, bandua nan badikuih, di alaman nan salalu. Tandonyo urang badunsanak, tuah ka samo kito cari, malu ka samo kito japuik. Paralu. Ah, kini nan maanta gulai jariang sapiriang ketek ka rumah etek ko lah malu urang kini. Maimbau babuko indak lai. Kalau manuruik ambo, alhamdulillah di ambo, baiak di kampuang, baiak di rumah anak siko, tetap maimbau babuko tiok taun. Tapi kalau di rumah, di siko ndak tigo kali bana doh, sakali lalu bilang kok urangnyo. Tetap maimbau urang buko. Bakecek urang rumah ambo, kecek mambayia padiah puaso dalam ati yo. Tu nan lah ndak pakak deh tu. Hah? Kalau ndak dibaco dalam ati tu samo jo awak maundang urang makan. Kan ndak harus dilapatkan jo muluik bahaso awak mambayia padiah puaso doh. Dalam hati se. Tapi kalau mandoa ka puaso, iyo paralu dilafatkan, supayo jaleh doa nan ka dibaco angku kali, angku bila. Alun ado taksiran ambo awak nan tingga di komplek ko nan mandoa urang ka puaso nan malafatkan tentang parkawinan anak jo cucu. Kalau di zaman ambo tahun 63 sobok tu. Mak, ado mak, ado mak, kecek Angku Bila. Di ambo saketek nyo Angku Bila. Lah 13 anak ambo nan kalua masuak jo cucu ambo. Nan masuak lah batujuah, nan kalua lah baranam. Kok ado nikahnyo nan kabua manuruik Tuhan di sasi santiang. Tolong samparono jadi jo doa ko ni. Makonyo babacolah kama alafta baina tu baliak, dek angku, dek urang nan mandoa. Mamintak ka Tuhan Allah. Baliak panikahan ko namonyo, apo lai? Manuruik Al-Quran. Manuruik Al-Quran, maninang iko dari rumah urang jantan ka rumah urang padusi. Kecek an ka imam wak, baliak dinyo Al-Quran, kibah bahasonyo. Dek adaik sabatang panjang, beko ka kito kaji juo tambahannyo, dipakailah kato pinang maminang. Kalau dalam Al-Quran, maminang sajonyo. Dek adaik sabatang panjang susunan Datuak Suri Dirajo Bandaro Kayo Marajo Basa, Parpatian Sabatang jo Katumangguangan, bapakai pinang maminang. Baa mangko pinang maminang? Padusi dahulu ka rumah urang jantan, urang jantan manyudahi ka rumah urang padusi sakaligus manakuak ari. A gunonyo, salah surang guru ambo, murid lansuang dek Tuanku Syekh Muaro Sasak, manantukan ari ka baralek tu harus di rumah urang padusi, nah. Baa baitu, Angku? Anduaknyo, andenyo, keteknyo nan tahu anaknyo baranti sambayang. Secara hakikat tasawuf, secara kajian tauhid, anak gadih sadang datang bulan ndak buliah dinikahan. Karano nan mambaco khutbah nikah itu adolah ayah kanduang, berwali ka angku kadi jo berwali ka apak kua. Iko kajian tasawuf. Raso-rasoan, ado ndak nan kawin sadang datang bulan tadi? Sakali saminggu batangka. Ado-ado se nan ka disabuik jo laki. Kini ndak paralu lai. Awak lah tabagi duo jo bapaham agamo ko. Parnah pado satu kali ambo mangawani kawan main nikah ka Simpang Gudang. Tibo di Simpang Gudang Manggopoh, lah babaco sa khutbah nikah. Lah basuruah sa anak sahadat. Lah basuruah mambaco istighfar, iriangan ambo kecek Pak Kua. Lah babaco dek paja. Iyo nyo ambek dek Buya Malalo. Ambo manjapuik khusus Buya Malalo, anak murid lansuang dek Tuanku Syekh Rao. Toh ndak batagua gai nan gadih ko, Pak Kua, kecek Buya. Ya, aponyo gai tagua, ari lah ditagua, padahal lah diukua tandonyo lah sasuai. Bukan itu. Tanyolah agak sapatah duo, lai sadang barasiahnyo kini. Kan anak gadih buliah barwakilnyo. Ndak paralu urang padusi ko ado atau indak. Batua, Buya, batua, Pak Kua, nan padusi buliah diwakilkan. Kalau nyo ka barwakil, barang nan ado nan diwakili tu barang nan indak ado. Tamano Pak Kua, tantu nan indak ado, ko nyo ado siko. Barwakilan namonyo. Baa mangko basuruahnyo baco lafaz tobat, anu batagua muluiknyo sapatah, antah barasiah antah indak. Lafaz tobat apo nan nyo baco? Sadang manyentuah Al-Quran sajo berang induaknyo. Kini disuruah baco lafaz tobat kareh-kareh. Nyo sadang bakarak olen. Tamanuang Pak Kua tadi. Ndak dapek inyo. Buya Malalo ka dilawan. Nyo hantam jo ayat sagalo macam dek Buya tu. Akhirnyo mundurlah Pak Kua tadi. Baru batanyo nan padusi ko, "Kironyo aia batang untokan ko sadang gadang bana." Dakek kampuang Daje tu mah. Ndak kurang jauah. Di Lubuak Sawo tu. Gadang aia batang untokan. Tamanuang Pak Kua. Mambandanyo ka Buya Malalo lai. Baa caronyo lai ka Buya? Cubadak lah masuak jo kambiang lah masuak kancah. Baa caronyo lai? Sangenek caro nan bisa awak ambiak lai, kalau lai indak ka badoso kito basamo. Atu Buya. Lai namuah kau kalua dari rumah ko, biak nan indak basangkuik tuturan atok jo siko. Suruah adiak kau nan lai basambayang maambiak uluak bajawek tangan di kau. Diak wakili manyaksikan ijab kabua panikahan ambo yo, akak ndak di rumah kini. Batigo adiaknyo, ruponyo ado nan sadang rancak sorang. Nan sorang nan rancak ko lah nan manjio tangan, pai nyo ambiak uluak, nyo antaan kakaknyo kalua tenda. Indak basangkuik tuturan atok jo tampek tenda tu andaknyo. Kalau basangkuik, harus ka rumah sabalah. Diak, tolong saksikan, wakili manyaksikan ijab kabua panikahan uni. Uni indak di rumah kini. Baru si adiak ko pai ka Pak KUA. Si adiak nan mambaco lafaz tobat. Bisuak, kakaknyo lah barasiah, hanyo maulang baliak. Itu mangkonyo dalam kajian tasawuf, maminang itu, mamutuih hari baralek itu dari rumah urang jantan ka rumah urang padusi. Karano ape alun ado lai. Tu ka tamanuang nan induak-induak ko mah, lai salamaik nikah awak tu. Ado nan bariang dak? Kalau ado nan bariang, mintakan doa kato nah lah. Mandoa ka sasakali kok, ado lai pulang ka kampuang doa ulu taun bagai. Kalau di kami di Sangka ado doa ulu taun gai namonyo tu. Buliah ditompangan. Nak aman awak. Lah, awak sudah, awak pegang iko-iko ya. Nah, baliak ka persoalan adaik sapanjang jalan tadi. Palaminan, adaik sapanjang jalan. Kue bolu. Kue bolu ko masuak adaik atau adaik nan diadaikan? Kalau di daerah Koto Tangah ko ndak ado kue bolu, malah pulai di Tawau. Kalau basangkuik jo urang siko, wah, kan ndak Tawau. Kue bolu tu adonyo taun 39, tagak, taun 38, tagak sakolah Meses di Ambacang Plaza. Induak ambo murid pertamonyo, sasudah tu ditaruihkan oleh Jepang ketika agresi terjadi. Setelah nagari merdeka, barubah namo manjadi sekolah SKKP, Sekolah Karajinan Kepandaian Putri. Di taun 63, barubah namo baliak manjadi sekolah SKP. Sekolah Kepandaian Putri sajo, di atehnyo ado SKAA namonyo. Kalau ndak ado lah sekolah Meses tu, ndak pandai urang awak mangocok talua doh. Kini manjadi adaik. Nan ma nan adaik tu kue bulek. Kue bulek itu ambo tahu bana di percetakan Los Baro tu ado pabrik MB Kinantan nyo buek bulek. Tu nyo agiah rompong di tangah, untuak raga-raga nyo kelok-kelok, rancak-rancak. Itu tahun 72. Tahun 74 sampai 76 kalua kompor hok. Ndak ado pakai api, sabuik di bawah, sabuik di ateh, ndak ado masuak ka dalam balango lai. Lah masuak open, ya namonyo. Iyo. Lah masuak open nyo. Kini manjadi adaik dek urang siko. Sampai ka Painan, pasisia nan panjang, ka kampuang rumah Pak J ko. Eh, Pak J yo urang Painan, ya? Hah? Indak, ya? Hah? Maninjau, indak urang rumahnyo. Lai Maninjau jo, eh? Iyo. Lai salingka danau, yo. Agak takuik juo maloknyo, se kalau malaikat tapi danau ko ka kareh-kareh ko samo. Iko Bujang Sambilan. Gunuang Tinjau namo dahulu, kini lah danau nan tabantang. Kok buliah pintak balaku, rundiang ka kito rantang panjang. Lah, kini manjadi adaik di ma-ma nan banyak, tamasuak di Batu, di Batipuah di kampuang ambo. Apakah iko adaik sapatang panjang? Nan ma nan kuek adaik salingka nagari, nan ma nan kuek adaik sabatang panjang, nan ma nan kuek adaik maniru manuladan. Urang palaminan silver, awak lah silver lo. Urang palaminan milenium, awak lah milenium lo. Rubahlah baliak. Ambo di rumah, di Kurau, patang ko baralek, di Anak Aia. Sabalun tagak palaminan di ateh rumah lai, nan kami simpulkan tahun 82, pakailah palaminan di gedung, pakailah. Tapi palaminan tipih buek di rumah baliak, walaupun banta gadangnyo 15 senti. Alasan ka rumah sampik ko. Sampik ka rumah urang saisuak lai pondok dibueknyo mah. Bapalaminan jo urang saisuaknyo. Sabab duduaknyo ndak kurisi itu kini tu doh, kalau duduak palaminan saisuak, duduaknyo di kasua baguluang. Jadi, kalau kapalo daerah ni, bisuak ko bueklah palaminan di rumah, nan tipih sajo, palambunyo jan dietong lai. Kalau urang asli di nagari, pangulu pucuak, kaumnyo, kalambunyo tujuah, apo lai di awak parumahan, ndak paralu doh. Kalau urang nomor duo di nagari, apo lai di kampuang kito awak ko, kini lah 119 pangulu di Lawang Mandengdeng, Salimpawang tu. Kalau pangulu nomor duo di nagari, pangulu andiko namonyo. Kalau urang malakok ka nagari, kulambunyo tigonyo. Kalau pangulu andiko ko, kulambunyo limo. Kini ko ndak awak paidahan lai, pabiasolah. Jan dicikarowi malakok jo ndak malakok lai. Asa lai ado palaminan tipih di ateh rumah, alhamdulillah. Jaleh kami manjapuik marapulai, jaleh kami maanta, urang padusi maanta anak daro manjalang rumah mintuo. Ambo duo kali manjapuik marapulai taro tagak. Di Padang ko ambo jadi niniak mamak rental. Eh, kini kan ndak oto sajo dirental urang, eh. Niniak mamak lah dirental urang lo kini. Pai ambo, kateh lah Mak Katik, kateh lah. Alah, aku pasti agam ko kecek. Tu ado lo urang manyapo ambo surang lai, "Masuaklah Mak Katik, masuaklah Mak Katik." Eh, pasti Padang ko. Barati adonyo marapulai ko antaro Padang jo Agam. Kalau kateh nyo tu pasti Agam. Kateh ko, luruih ka muko ndak ado palaminan. Mancaliak kamari ndak ado, mancaliak kamari ndak ado, rumahnyo basangkak-sangkak. Abih tu mah niniak mamak, kami nan dilapeh niniak mamak ayah bundo tadi, sabondong lalu satampuah suruik pai manjapuik marapulai. Jan siang baabih ari lapeh lalai kecek. Sadang tagak tu. Oh, batua Mak Katik. Pacak bana Mak Katik bacarito adaik di TV, labiah 30 tahun kami manonton. Baradaik lah awak saketek, cek. Oh, dalam paralu awak baradaik kini ko niniak mamak. Oh iyo, dalam baradaik awak harus baradaik. Alhamdulillah. Itu bana nan ambo kandaki. Supayo gulo niniak mamak naiak, tantu gulo ambo pun naiak lo lai, kecek. Kalau iyo lai adaik ka samo dipakai, lai. Kalau iyo adaik lai ka samo dipakai, tolong pindahan palaminan ka suduik lah. Kalau indak, indak baradaik lo urang siko manantian ambo tu, mangko ambo indak baradaik lai, cek. Eh, nah tu pulang lai, cek. Ko indak ambo japuik marapulai ko tak anti, cek. Nyo paguik ambo. Akhirnyo ambo lapeh marapulai sadang tagak. Satangah babisiak tu, kami lapeh lah marapulai Mak Katik. Ko talepon lah mandariang lo. Maklum di Kota Padang ko kini kan. Alah turun, alah turun sagalo macam jo talepon ko tibo. Akhirnyo balapeh marapulai sadang tagak. Untuak makan baru babisiaknyo jo ambo. Kok makan baa Mak Katik? Kalau makan, iyo nan samo duduak awak. Ambo ndak ado ka makan bajalan-jalan doh, kecek ambo. Umua 6 tahun ambo diparak sari di pondok, di ladang. Bajalan ambo makan kanai gantiak dek ayah ambo mah, cek. Ambo ndak ado ingin makan kalua tu, cek. Tapasolah maidang ka dalam. Agaknyo kami ka basuruah lo makan kalua ko. Indak amuah ko. Agak ka putuih kadang-kadang ko kalaparan, ambo ndak ka makan bajalan. Lah, itu nan paliang banyak kini. Masalah suntiang labiah panjang atau panggalangannyo nampak, atau 2 meter ka balakang, ko nan manyangga-manyangga sajo, urang mamanggia jo gulo-gulo. Tarakhir 2 bulan nan lapeh, siwar baralek di kurau dakek rumah ambo tu. Sabalah rumah, 30 meter dari rumah ambo. Ambo di rumah tu. 3 ari kamudian, basobok jo ambo di lapau. Ah, lai ado Mak Katik di rumah mah. Mano tibo baralek? Eh, baralek tu, cek ambo. Iyo, awak baralek mah, pi lai ambo tingga panggilan di rumah. Yo, awak tingga, cek ambo. Ambo tingga gulo-gulo mah, cek. War, layakkah ambo dipanggia jo gulo-gulo? Tamanuang, ndak sadar ambo doh, cek. Balampih kakayaan awak lai, bansaik balinda awak lah ka jadi, kalau lai siriah ambo tibo, cek. Balampih kakayaan awak, tapi jo gulo-gulo ambo ndak ka datang, cek. Deh, bari maaf ambo Mak Katik, bisuak ndak ka ambo buek-buek lai, cek. Jadi awak kadang-kadang awak siko kan lah paringan-ringan sajo. Kalau di tetangga awak, kan itu. Nyo panggia awak jo gulo-gulo tu lah pai juo. Bueklah kasapakatan lai. Ado Pak RW siko ah. Iyo, kalau ndak jo siriah, indak. Nampakan awak baradaik ka urang lain maliek. Lah, awak naiak ka tigo teh. Asa adaik nan partamo tadi tu ayat Tuhan. Ayat Tuhan ko tabagi duo. Oh, kalau ado nan ka mangecek-ngecek di lakang, ganti-ganti, oh, anu, ko ndak kalua sa. Lah, asa adaik ko tabagi duo ayat Tuhan ko. Nan partamo, kalau bahaso kami di surau, kauiyah jo kauniah. Di dalam bahaso adaik, alam takambang jadi guru jo kitab Allah. Alam takambang jadi guru asa adaik ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Ketika Habil jo Qabil disuruah kawin silang jo nan amuah, karano adiaknyo nan sapalulusan jo iko putiah kuali, nan sapalulusan jo Habil putiah mingkuang manipati. Jadi beda kuliknyo. Ruponyo, bagi kami laki-laki, kalau taragak nak barumah, mungkin bujang-bujang, yo agak bapiliah jo kulik garaman urang ko sangenek tu. Ikolah waris sajak dari anak Nabi Adam ko. Ndak kami se mambuek-buek tu doh. Anak Adam se bantuak tu, nan ko adiaknyo putiah kuali. Nan iko sapalulusan jo iko putiah mingkuang manipagi. Hanyo ndak namuah baganti pasangan doh. Akhirnyo bacakak. Mati sorang. Dipikua mayik ko 3 ari 3 malam. Ari nan katigo kalua malo, busuak, panek, baranti basalatakan bangkai di muko, manyanda ka batang korma, sambia mangipeh-ngipeh paluah, ganto mananti dapek arak, fa'lam lima yurid, datang gagak duo ikua, bacakaknyo dakek bangkai nan tagolek. Tigo kali jurus, mati lo ciek. Dek nan iduiknyo kakeh lah kasiak di dakek bangkai nan mati tadi. Sakiro tabanam jo dunsanaknyo, nyo agiah patiang panyinggahan ka dalam kakian, masuak ka dalam lubang, nyo timbun. Salasai parsoalan. Tamanuang anak Nabi Adam. Nyo ambiak palapah korma, nyo timbo lo kasiak ka dakek ka adiaknyo tagolek ko. Nyo porohan lo ka dalam. Itulah panguburan janazah partamo, alun ado timur, barat, utara, selatan. Alun ado bakapan-kapan bagai lai. Salasai parsoalan. Itulah nan manjadi alam takambang jadi guru. Awak ndak etong tahunnyo, setelah 25 nabi, 300 labiah rasul pambateh, lahirnyo baliau Muhammad, Rasul kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika baliau lah diangkek pertama jadi kerasulan, sadang tamanuang, sadang semedi, bamacam keterangan guru di Gua Hira, turun ayat ka baliau. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Iyo ndak? Iyo. Alun tantu makna katiko itu lai. Alun ado tafsir lai. Tapi setelah Al-Quran itu dihimpun oleh Utsman bin Affan, motornyo Utsman bin Affan, sahabat, para sahabat berbicara sadonyo, kutiko Nabi di sinan, iko nyo baco, catat, kutiko Nabi sinan, iko nyo baco, catat. Asa kato Al-Quran pertama itu dalam keterangan guru ka ambo, Qaraah namonyo. Kaba baru, dikabarkan ulang apo-apo nan dibaco Nabi. Setelah salasai sadonyo, ndak ado lai, mako dirumuskan oleh para beliau iko, terjadilah Ummul Quran pertama itu Al-Fatihah namonyo. Dan Iqra, bahagian ayat nan pertamo turun ka Rasulullah, nan kaduonyo takalok makanan nan jago, tu ayat nan turun ka baliau. Lai tahu ayat nan takalok makanan nan jago? Ndak, ya. Kalau ayatnyo, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Hai urang nan basalimuik, urang nan lalok, urang nan bagumul, bangunlah. Nah, di Minang kan lamak satukanyo takalok makanan nan jago. Jadi, jan lalok-lalokan iman. Jan lalokan adaik. Kalau awak lalokan adaik, awak lalokan iman, pasti baa nyo iman urang nan iduik tu. Taniayo awak beko. Itu mangkonyo takalok makanan nan jago, urang nan basalimuik, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Dah. 25 nabi. Dari ma awak caliak kato adatan, adaik dalam bahaso Al-Quran? Kalau ingin mancari bukti nan labiah banyak kini, buliah diketik Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, banyak bana buku baliau nan mangecekan hadatan hadatun dalam tulisan baliau. Dan malah baliau manyabuiknyo, elok indaknyo perangai seseorang tu tercermin dari hadatannyo tadi, adaiknyo tu. Baa adaik ka Tuhan Allah, baa adaik ka Nabi, baa adaik ka ayah bundo, baa adaik sagalo macam. Sayang di bahasa Arab adaik itu dituka. Keterangannyo dalam bahasa Melayu kan adab namonyo, nak. Nah, beko kito surak ka bawah saketek lai. Tapi nan jaleh itu dulu. Dari ma awak caliak Syafi'i mudo? Singkek-singkek se kaji awak. Syafi'i katiko mudo, lah kuarah ni. Ndak, lah patuik minum ambo sarakuak tu lah, kariang lah kuarah. Kalau mangecek, insya Allah, lai agak bisa panjang. Syafi'i mudo jarak jo Imam Hambali tu 63 tahun, satangah terputus masa keimaman. Syafi'i mudo disuruah dek induaknyo pai baguru, nyo kamatian ayah. Antaro baumua 11 jo 12. Pailah Syafi'i baguru, 8 tahun baguru, ko singkek-singkek se awak agiah, pulang, diucap salam di halaman. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawek lo induaknyo tigo onggok. Itulah salam Imam Syafi'i nan dipakai oleh tiga mazhab sampai hari ini. Manjawek induaknyo, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Lah pulang, Nak?" "Alah." "Lah putuih kaji?" "Alah." "Ah, kaji ang?" Nyo baco saluruah kitab dek Syafi'i mudo. Ado Usuluddin, ado Nahu, Saraf, Tasawuf, Mantiak, Ma'ani, Kasyful Asrar, Tanwirul Anwar, Darul Nafis, Darul Hikam. Bayang nyo baco saluruah kitab. Nyo kiroan tangan kida dek induaknyo. "Alun salamaik kaji ang lai, Nak. Baliak ang ka guru ang liak, alun putuih kaji ang lai." Maluluang Syafi'i mudo babaliak ka guru, 8 tahun indak basobok jo bie, jo amak, jo amai. Indak dapek makan jo minum doh, sahinggo halaman sajo nyo baliak ka Nanggarak, pulang ka rumah guru. Bangkak ciek mato manangih, 3 hari kamudian tibo di rumah guru. "Baa kok manangih lo ang?" "Bangkak ciek mato ang, lah mati amak ang." "Indak, amak iduik." "Tu baa kok nangih?" "Indak basobok jo amak." "Lai basobok. Pi nyo di rumah, ambo di laman. Indak buliah inyo naiak doh." "Baa kok indak?" "Kaji ambo indak putuih. Nyo tanyo ang kaputusan kaji dek amak. Jo ang jawek, iyo jo saluruah kitab nan ado, nan ambo baco siko, salah maambiak kasimpulan. Baliak ka amak, baliak." Ah, jaweknyo beko ba, hadatan, hadatun. Baliak Syafi'i ka induaknyo, diucap salam 3 hari kamudian, dijawek dek induaknyo baliak, "Iyo lah putuih kaji ang, Nak." "Alah, apo kaji ang, Nak?" "Hadatan, hadatun." Kalangkang-pangkang induaknyo mambukak pintu ka rumah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo di halaman. "Baru ang paralu paguno ang iduik di nagari ko, Nak, kalau ang lah baradaik tu. Anan hadatan hadatun itu, hanyo ha gadang lubang duo tu, ah. Ha nomor 27 tu. Lam, mim, nun, waw, ha. Yo, nan ka, uruik nan ka-27. Mestinyo dibaco dengan adati, kati. Ndak cukuik jo hadatan itu dibaco andaknyo. Mambaco untuak urang tu adati, ain iduikan. Baa mangko itu, Buya? Karano makna ain itu dalam surahan kitab Hikam, nyato andaknyo adaik itu manjadi perilaku seseorang. Itu nan ditulih dek Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Ah, setelah ambo teliti, ruponyo adato bahaso Sanskertanyo, hadatan bahaso Arabnyo. Hadatan bahaso Arab itu ndak sampai ka jiwa mungkin, tapi sabagian ado nan tarang-tarang kacang. Sabangan ambo ape? Ko camin gadang. Awak level 4 mangaji tadi, wah. Kan ampek tingkek awak. Ko camin gadang, kato bakieh, wah. Dilompekan kuciang di muko camin ko, mangewang kuciang ko. Ah, namonyo kuciang ngewang kuciang ko, kalam namonyo. Bakatonyo, kalam. Bakato lo kuciang di dalam camin itu, kalamun namonyo. Itulah bedonyo antaro hadatan jo hadatun. Ndak mungkin manggarik, hanyo ko ciek-ciek paham nan tibo konyo, kalau ditanyo kato ko ndak basobok doh. Awak di komplek, ah. Hah? Nah, Lah, itu mangkonyo ado kato la haula wala quwata illa billah, banyak lo beko ka bawahnyo nan harus awak cari. Ndak ado dayo awak ko, hanyo dayo Tuhan Allah doh. Ndak dayo Tuhan Allah samato-mato. Nan manggarik kuciang di dalam tu, indak akan manggarik kuciang di dalam kalau ndak manggarik kuciang di lua, indak akan mangeong kuciang di dalam camin kalau ndak ka mangeong kuciang di lua. Takah itu kito jo Tuhan Allah tu ah. Ah, tu mangkonyo ciek-ciek paham nan sampai tu nyo. Ndak lo bisa saronyo tu doh. Iyo, batua. Harapan. Lah jaleh unggoknyo. Dima tarjadinyo Bukik Marapalam, tadi lah awak mulai. Setelah kalua kartu truf oleh bagi urang tasawuf kapado urang ahli fikah, kalau dibueklah adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim, runtok, gugur rukun iman kito ciek lamo jo lambek, pasti. Sabab salah satu rukun iman adalah percaya kepada kitab. Iyo ndak? Percaya kepada kitab Allah. Ndak ado tatulih di sinan doh, percaya kepada kitab Al-Quranul Karim sajo, ndak ado doh. Salah satu rukun iman itu percaya kepada kitab Allah. Nan kitab Allah itu ampek banyaknyo, zuhuf 100. Zuhuf nan 100, 60 ka Nabi Khidir, 30 ka Nabi Musa. Ado pambahagiannyo. Kesimpulan zuhuf nan 100 jo kitab nan ampek ko ado dalam Al-Quran sadonyo. Makonyo, ditulihlah di bawah falsafah adaik tadi, nan awak tulih di siko, adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nah, kan itu. Di bawahnyo alai, mestinyo sipasi agak ka bawah ciek, sarak mangato, adaik mamakai. Apapun nan dikatokan oleh sarak harus dipakai oleh urang baradat. Ndak adolah putuih kaji di sinan sabananyo. Ah, kito uji kini. Si muncak mati tarambau ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ah, nan bisa awak bayangan kini. Aua jo tabiangnyo nan bisa awak bayangan atau sanda manyandanyo? Mestinyo nan kito bayangkan itu sanda manyanda. Kalau ado kato sanda manyanda, ketek sabalah atau samo badan? Hah? Kalau ketek sabalah, manyanda tu. Hah? Kalau barang sanda manyanda, pasti samo gadangnyo. Kalau buliahlah di ulama sajak saisuak nan patuik tu awak baco antaro adaik jo sarak tu, laziman wa lazimi. Cuma dek karano awak mamakai ajaran Singosari jo ajaran Balando, bapacah kaum adaik jo kaum agamo, pacahlah di awak sampai kini. Tetap babagi sampai kini. Jo Pak KUA, Pak KUA. Sayang, Pak Darwas lah mati. Ko ndak bisa disaksikan jo Pak Darwas. Ka Pak Kanwil Depag, ambo turuik nyo ka Kurau, dakek nyo kan ndak bara jauah dari rumah. Lai mangaji jo wirid pertama hari Senin di Depag lai, Buya, Bapak, lai ambo misi ciek hari Senin minggu pertamo tu, pia perai gai ciek. Ambo ngaji tu. Sampai ka nan tadi persoalan khitbah tu ambo baco sinan. Kenapa banyak ulama hari ini menghalalkan? Dan ambo dapek lawan juo di Unand. Ambo maaja di Unand, Pak. Sabagai dosen luar biasa namonyo. Ambo ndak tamaik SD doh. Dah je tahu tu mah. Ambo kelas 6 sekolah rakyat nyo. Dia ndak tamaik, dia maaja di Unand. Itu walau Tuhan Allah ka manyabuik sipaik kan ndak lo dapek lewat tu. Dapek lawan ambo di kampus tu. Kajian ambo tu ndak ilmiah. Kalau nikah anak gadih jo anak padusi tu ndak ilmiah. Ambo suruah mahasiswa ambo barampek bermain di lua paga pangadilan agama. Meneliti dari 100 perceraian di bawah 6 tahun, ndak di bawah 20 tahun doh. Dari 100 perceraian di bawah 6 tahun, 79 datang pulo di kabulnyo. Nan tujuah dahulu bajak pado jawi. 79 tambah 7, 86, tingga 14 lai. Salidik-salidik nan 14 ko ruponyo namo lo ndak sasuai. Iko di Maninjau rancak na kaji ko dulu ko. Lah jaleh namo nan laki-laki Ramadan. Nan padusi Arnita, kalau Arnita ko alif ko aia ko. Kalau Ramadan ko ra ko kambiang, kambiang jo aia di pakawinan tantu iyo bacakak tu, Bang. Kan awak nan salah. Apakah batanyo Mak Katik? Indak. Buliah ambo berdebat jo sia saulamanyo. Itu formulasi ulang sajak dari anak Nabi Adam. Dirawikan ulang, mim dengan ghain, Muhammad dengan Khadijah, baa pergaulannyo? Mim dengan ain, Muhammad dengan Aisyah, baa pergaulannyo? Mim, fa dengan alif, Fatimah jo Ali, baa pergaulannyo? Lai ado urang padusi nan gilo ka urang jantan di Minangkabau ko tadanga kini? Lai. Caliak Yusuf Zulekha. Sampai luko tangannyo manjahik polam, baitu ka gilonyo. Jadi, awak mancaliak ulang namo-namo urang saisuak tu, sia nan tukang rawikannyo, Syekh Arius Balakiah. Inyo nan marawikan ulang, mamformulasikan, jadi indak tanuang doh. Nan tanuang tu nan mamak akuah. Kok kawin ambo bisuak ko datang urang padusi ka awak lai ka kayo ambo ko ambo. Ah, kalau iko iyo tanuang ko. Iyo siriak ko. Tapi kalau maadu namo, itu mancaliak formulasi ulang dari namo-namo sahabat, tabiin-tabiin, sajak dari anak Nabi Adam, Nabi Nuh jo sagalo macam itu, itu nan dicaliak ulang. Baa peruntuangannyo sorang-sorang gitu. Lah, jadi indak ado kato tanuang sinan. Ah, itu nan terjadi. Ambo takuik ambo. Wakatu diundang tu, dek indak ilmiah kajian ambo. Ah, inyo teliti. Baru dilaporkan, oh ya, benar juga ini Mak Katik. Kalau lah 79, nan bacakak, nan sampai bacarai, dari 100, itu kan secara akademik lah pas tu. Lah malabiah dari kuota. Mako, baru, dan sudah tu disuruah lo mancaliak. Lah, baliak awak ka nan tadi. Sarak mangato, adaik mamakai. Apapun yang dikatakan oleh agama, oleh Al-Quran, oleh hadis, dipakai oleh orang baradat. Tu pasti tu. Baru untuak caro-caro, diaturlah adaik saboleh, adaik sabatang panjang namonyo. Caro maminang, iko nan dibawo dalam maminang, iko nan diasiangan dalam maminang, iko kato untuak paminang, iko kato manantian urang maminang. Caro manjapuik marapulai, iko nan dibawo panjapuik marapulai, iko kato panjapuiknyo, iko kato panantiannyo, itu diatur oleh adaik sabatang panjang sabalun muncul adaik salingka nagari. Kan jaleh ongoknyo tu. Dalam adaik sabatang panjang, salah satu contoh nan diatur sajak saisuak, mangko urang laki-laki jo padusi indak pernah salingkuh. Urang padusi bakodek ka musajik, bakain, baserong, itu kalau nyo gadih, kapalo kainnyo ka muko. Kami kalau bujang juo, walaupun sampai 60, 70, kapalo kain ka muko. Samo awaknyo. Tu tando urang bujang, tando anak gadih, walaupun lah 60. Cuma, kalau ado gadih 60 ko di kami, batuka namo tu. PWT kami namoi. Lai tahu PWT? Perawan tua. Kalau urang padusi lah kawin, kami lah babini, kapalo serong awak tetap ka balakang. Buliah ka suok tairiangnyo, buliah ka kida. Kan jaleh identitas. Kalau urang padusi ko lah mati pajak, kami oto indak bakandang, kapalo kain awak sabalah ka muko, lakinyo tetap. Iyo, sabalah lah, dilipek duo kapalo kain ko. Itu gunonyo urang gaek-gaek di suduik suok, di suduik kida. Nah, ambo lah sabalah kapalo kain ko lah 3 bulan. Nah, tu urang gaek-gaek di suduik tu, Mak Katik, lah 3 bulan ko sabalah kapalo kainnyo. Lah manganggang mah, tampuak agaknyo mah. Iyo mungkin. Si Sinah anak Kak Siah di Kelok. Kan lah sabalah lo kapalo kainnyo lo, kok mulai ka sasuai. Tu adulah, cek. Ah, itu tu karajo urang, mangkonyo ndak ado nan dicarian urang sorang dulu, urang rumah ko doh. Batolong dek urang-urang kampuang manjalankan paetongannyo. Bara hebatnyo urang saisuak pado urang kini. Eh, kalau urang saisuak, lansuang nyo cari, sia ko lah namo ketek Mak Katik ko, pangkanyo sia no. Namo anak Kak Siah nan di Kelok tu sia ko. Oh, nantilah. Kurang rancak. Awaknyo ka manyasa beko, kalau iko lo di patamuan, dicarilah nan lain-lain, cek elok. Ha, itu nyo kajinyo. Ndak sadonyo namo urang elok ketika dijadian perkawinan. Tapi, seluruh nama itu adalah baik menurut Tuhan Allah, tagantuang sia namo pasangannyo. Satu, nan kaduo, lai taconcuangkan nan elok namo anak bagai. Ado urang ngecek dek, ado anak den nomor 3 ko, nah, iyo pandatang rasaki bana, balimpah-limpah rasaki sajak inyo. Namo tu sasuai. Namo bininyo, namo ayahnyo, namo anaknyo. Di ambo bauji tu. Sayang kalau pai ka Batipuah, ado Nasaruddin namonyo, Katik Panduko, gala kakak ambo tu. Batigo anaknyo. Lahia anaknyo partamo datang ka Padang. Ambo sadang di toko Andes ko. Anak ang lah lahia. Yo rancak nah. Agiah namo dek ang lai. Agiah namo. Ambo agiah namo nan paliang buruak manuruik ambo. Tu iko namo ang cari. Ndak ka marasai nah dek ko. Etek baguru kan, ambo baguru lo. Guru ado nan samo. Kito uji tek, batua ndak namo ko iyo doa untuak rasaki ko. Pikua bareh malam di rumah mak yo. Anggak ko satu ke etek pulang malam dari rumah mak, manjujuang bareh ka rumah bini etek. Ah, jadi hai kito cubolah. Kironyo iyo masiak. Iyo masiak. Lahia anak ciek lai. Agiah-agiah nan paliang santiang. Apo tu iko? Iyo payah nak etek karajo, anak kaduo ibo den etek. Kito cari lai ko. Kironyo sampai tabali oto duo. Kabau antah bara ikua. Dikecekan ka indak. Itulah nan tarjadi. Urang rumahnyo anak masih iduik, buliah batanyo ka Batipuah tu, nama bini Tek Sarudin dia. Di Simpang Lubuak Bawah dakek Musajik Hayati tu, ah. Lai nonton Tenggelamnya Kapal Pandaruai? Lai. Kan lai basobok jo Mamak Hayati tu? Lai. Ha, tu nyo, nan ado siko kini ko. Ha, di musajik tu, nah, ndak bara jauah rumahnyo dari itu. Rumah Tek Sarudin. Jadi, koko sangaik paralu awak pahami basamo-samo. Lah, untuak caro berpakaian diatur oleh adaik sabatang panjang. Untuak caro manyanguak kamatian diatur oleh adaik sabatang panjang. Kalau kamatian mintuo, baiak mamak rumah, baiak mintuo laki-laki, baiak mintuo padusi, walaupun adiak kakaknyo, itu urang padusi ko bakain ampek mah. Lai ado jo kini lai. Baa bakain ampeknyo? Pakai talam. Kain panjang ciek, kain kapan ciek. Urang padusi ko basalenang gadang, kini lah buliah pakai jilbab, baunduang-unduang kain saruang. Itu bakain ampek namonyo. Jolang tibo tu di rumah nan mati ko disalimuikan sakali tu gunonyo kain panjang. Kain kapan ko lansuang ditarimo jo di silang pangka. Nyo ungguakan tu, ko pambawa minantu, sasamo minantu, lu suruh nyo nama nan ka masuak beko. Itu caro saisuak. Ah, kini antahlah. Kini kan lah ado lo kunci kamatian, jadi ndak paralu na lo awak mambawa itu lai. Lah. Seluruh caro-caro diatur oleh adaik sabatang panjang. Turunan dari adaik sabatang panjang tadi baru bisa manjadi adaik salingka nagari. Dalam adaik sabatang panjang, dalam adaik sabatang panjang, maminang siriahnyo duo kabek. Pinangnyo limo nan panuah, gambianyo ampek nan panuah, sadahnyo paninjau jarak. Itu dalam adaik sabatang panjang. Dalam adaik sabatang panjang, pangulu ampek, pangulu kue pinyaram namonyo, pangulu samba randang namonyo, pangulu urang padusi bundo kanduang galanyo, pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Ampek tu pangulu. Kalau di siko awak tingga di komplek, tantu ado urang tuo-tuo awak siko. Lai pandai mambuek randang? Lai? Ado ndak nan mangko mangacau randang tu? Hah? Lai ado nan batimbo kacang randang? Indak, baa kacang randang? Tulak rayah kan? Tulak di tapi, rayah ka tangah, tulak di tangah, rayah ka tapi, tulak sanduak di suok, di kida, lingkuik ka tangah, sanduak di kida, lingkuik ka dalam, dah gitu. Sakali diaruah bikuah. Yo, itu analoginyo kito hiduik bamasarakaik, apolai dari jamaah awak kini. Batulak rayah awak barundiang ko jo masarakaik ko sasamo, itu mangko jadi pambulu samba randang tu. Tulak rayah awak mangecek, tulak rayah bakarajo, sagalo batulak rayah. Ndak buliah gadang rangkuah doh. Sabab kalau gadang rangkuah, nan paliang parah ndak kami laki-laki doh. Kalau gadang rangkuah ko nan paliang parah urang padusi. Katonyo 16, nan awak palajari di rumah sakolah ampeknyo, kato mandata, kato mandaki, kato malelang, kato manurun. Kan iyo itu. Di ateh itu ado ampek kato tu, kato pusako, kato buek, kato dahulu, kato kudian. Baru kato mandata, kato mandaki, kato malelang, kato manurun. Tibo di urang padusi ado lo ampek katonyo. Kato bundo, kato nasehat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. Iko bahayonyo urang padusi kalau ndak sadar jo dirinyo. Kutiko seseorang parampuan iko manjadi bundo kanduang di dalam nagari atau dalam kaumnyo, saluruh parundiangan, saluruh kato nan kalua dari muluiknyo ko kato ajaran lah. Kato nasihat lah. Duduak ciek tu lah. Lah, ko kato nasihat cubo. Kutiko bundo kanduang ko baliak ka rumah tanggonyo, nyo manjadi mandeh urang, itu katonyo kato ajaran mah. Iko antaro awak anak cucu sabananyo. Lah baranak, awak lah baranak lo anak awak ko. Tu kan baranak cucu tu nak. Salahnyo merang anak. Oi, agak pangam merang anak. Dak takah tu mangasuah anak, dak takah iko mandian anak. Kan baaja anak awak dah gitu. Kato ajaran setan weh. Kutiko urang padusi ko pulang ka biliaknyo, kamarnyo jo lakinyo, itu kato padusi ko kato macah nyo mah. Cuma urang padusi ko ndak sadar doh bahaso katonyo ko kato macah. Ah, contohnyo, laki karajo urang tukang, kalau di daerah Koto Tangah ko urang tukang rumah, tukang tembok namonyo. Awak-awak siko kan lai banyak nan jadi pagawai. Nan bakarajo mangaleh sagalo macam. Dah, dah. Apiak. Si Tuti di sabalah rumah mambali TV 42 tadi dah, layar datar. Lapehnyo lamak dah? Hah? Karano laki urang tukang tembok gaji 120, 30 lah abih minyak Honda jo rokok sabungkuih, tingga 90 dibawonyo pulang. A, TV 42 layar datar tu nan dikandaki. Maliang dah nan katuju di kau, kan itu kasudahannyo lai. Itu mangkonyo padusi tu kutiko nyo jadi bini urang, katonyo kato mamacah. Kutiko nyo jadi anak urang, kato mangadu sajo mah. Datang induak awak dari kampuang, nan biko, nan biko lah mak, nan biko, nan, aduh, sia nan ka dikaduan, sampai nyo pulang baliak tu. Buliah dirasoan kini. Iyo dak? Itu suliknyo. Nan paliang parah itu kalau urang padusi ko kecek ka anak gadih awak bisuak. Nan paliang parah jadi urang padusi ko, padusi lawah-lawah. Kalau padusi lawah-lawah tu kan bantuak sarupo elok bana bakcando urang patuah laku. Kalua rumahnyo pantangan, diam di tangah sarang sajo. Jikok kalua bakutiko. Tapi ati busuak, etikaik salah. Nyo tahan jariah di pintu. Kok ado nan sasainggok, nyo ineh darah sampai kariang mah. Itu padusi nan cilako, mata duitan kecek rang kini. Abih kami di duit. Dan itu bukti, ndak ado seorang pun dalam 100 pertanyaan ambo urang padusi batanyo asa pitih ka lakinyo. Pas padusi lawah-lawah tu nan paliang sambuah kini. Mudah-mudahan iko bulek monang indak. Ndak ado urang padusi ko doh. Lah jaleh 500 saminggu dibawonyo pitih pulang. Batarimo so tu nyo. Sasakali nyo bawo 3,5 juta. Ndak ditanyo dek induak ko doh. Baa kok banyak ko Da, dari ma pitih ko Da, pitih baa dapeknyo ko Da, ndak ado tu doh. Nyo tuka ajo tu kopi sagaleh, pitih nan tigo satangah ko nyo masuak ka dalam lacinyo mah. Itu kan samo jo kumbang tadi, jo lawah-lawah. Lawah-lawah tu a nan tibo, ramo-ramo tibonyo makan juo, si patuang tibonyo makan juo, kumbang ciliknyo inai juo, kumbang jatinyo isuak juo. Kan ndak batanyo asa pitih kumbang tu lai. Iko kajadian hari ini. Jadi, keceklah ka anak-anak awak, kok dapek, kok ado anak-anak gadih, batanyolah asa pitih ka laki. Ndak sumbarang se nan ka dimakan ko tu. Iyo bapiliah jo sangenek, dalam samo banyak bedonyo antaro halal jo haram tadi. Nan paralu tu diminta keredaan Tuhan. Bialah sangenek awak makan balaki bini asal reda Tuhan di situ. Lah, kok dapek iko ko jadi padoman di awak. Jan jadi padusi lawah-lawah lah. Sumbarang sajo. Ambo lah caliak padusi lawah-lawah ko. Nyo bali cincin duo ameh dek lakinyo, lah 2,5 taun nyo sasak laki ko mamintak cincin ko. Ndak dapek. Babuek kato salah, indak jo dapek doh. Lah manyalah laki ka bini, indak jo dapek. Bara piliknyo urang padusi ko, kalau pitih lah tibo di tangannyo tu, ah. Di situ basoboknyo kaluak paku kacang balingiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bau manurun ka saruaso. Anak dipangku kamanakan, dibimbiang urang kampuang di patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Kaluak paku nan partamo, sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Kaluak paku nan kaduo, ayah ka pulang ka rumah kamanakan, digaluangi kamanakan jo arato pusako. Nyo basangkuik tapi indak bagesek. Terpisah antaro pusako randah jo pusako tinggi. Pituah ayah jo mamah. Pituah anak apo? Kacang balimbiang. Baa mangko kacang balimbiang? Kacang balimbiang itu jati diri anak jo kamanakan awak. Diambiak ndak diambiak, kacang balimbiang tu nyo pacah surangnyo. Kan lai tahu kacang balimbiang? Ampek sandiang barendo tapinyo tu. Kacang balimbiang tu kalau lah tuo nyo pacah surangnyo. Itu jati diri anak. Ka tumbuah di kakeh ayam kacang ko atau ka tumbuah batanaman? Kalau ka tumbuah di kakeh ayam, anyuik jo aia ilia tompang ati gadang. Tapi kalau ka tumbuah batanaman, patuahlah ka ayah jo induak, turuiki nasihat mamak. Kan baitu? Nan untuak patuah ka ayah jo induak, turuiki nasihat mamak, tibo di ayah pituahnyo, tampuruang lenggang-lenggokan. Ayah di rumah anak, mamak di rumah kamanakan. Tampuruang lenggang-lenggokan. Mambawa aia barisi dalam galeh itu, tak ubahnyo mambawa anak jo kamanakan. Kasiah bana ka anak kamanakan berang, cinto bana lo ka kamanakan, anak bangih lo inyo. Di paruangan itulah, mambana ambo sabaleh jo kapalo. Jan nan bantuak ambo caliak nan banyak di siko lah, kalau mamak jo kamanakan. A nan banyak ambo caliak, datang kamanakan ka rumah mamak. Kalau di siko kan bamintuo. Oh, kamanakan ka bini mamaknyo. Tarako mintuonyo pai manyambiak aia teh ka dapua, mamak je lah. Baa sakolah kini, lah elok ungku, sagalo macam lah mabuan. Nyo lipek ampek uang, lipek lapan uang gateh 50 ribu, maretek nyo magiah tu. Bialah capek nampak lo mintuo ko. Takuiknyo ka bininyo magiah pitih ka kamanakan, a bara dalang kami sabahagian kini tu. Antah padusi lo nan kurang aja, ndak lo jaleh di kami tu. Ado ciek-ciek nak? Lai. Mangaretek nyo magiah pitih ka kamanakannyo. Bialah, wak. Nampak lo di mintuo beko, cek. Iyo sama je, boy. Baa ko? Ah, lai katuju gaji ko? Iyo nah lai ko? Hah? Oh, sudah lai. Lupo ambo bicaro. Minum kopi ndak buliah tanpa gulo, minum teh ndak buliah tanpa gulo. Ado ndak dari balakang ko dulu untuak induak-induak ko ka di nan partanyaan? Kalau indak, ambo surah taruih. Partalian adaik basandi syarak sajak lahia bisa awak buek. Tapi tentang adaik salingka nagari, tentang nan nampak kini sagalo macam, ado ndak partanyaan? Awak buliah diskusi sajadi-jadinyo. Ado nan ka ditanyoan? Indak. Nan salah kamari, bebas batanyo tentang adaik. Salah kamari. Ndak ado. Nah, kini kalau hanyo mangandalkan bank, ya, kalau hanyo mangandalkan bank, untuak babaliaknyo generasi muda ko baliak ka wilayah Minangkabau, manuruik ambo kurang samparono. Lah, di ma nan samparononyo? Di dalam alam Minangkabau ko ado pituah, nan paliang hebat mandidik di dunia ko adalah Minangkabau. 3 bulan dikanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Kito nan utang manapati. 3 bulan dikanduang ayah, buruak jo baiak lah tasurek. Artinyo apo? Mamparsiapkan bebet jo bobot tabalun kamanakan atau anak kawin, anak dikawinkan, awak lah wajib di situ. Itu Minangkabau. Baru ciek mamparsiapkan bebet jo bobot. Kemudian, nan paliang salah dalam kajian ambo tu, Pak KUA ndak diberi pambekalan adaik. Kenapa Pak KUA ndak diberi pambekalan adaik? Karano ibu-ibu muda kini ko, nyo maaja anaknyo jo bahasa Indonesia nan ndak jalas. Bahasa Indonesia indak, bahasa Minang indak. Ke mana kamu tu berlari-lari juga? Ke sana, Mama. Mengapa kamu ke sana? Mengambil permainan orang. Di mananyo, Ma? Ayah ndak tahu, Mama, doh. Cari sajalah oleh kamu di sana. Iko ndak pernah ditanamkan kapado cewek-cewek, padusi-padusi nan bakal kawin. Manuruik teori buku ketika ambo di Amerika, duo buku nan pernah ambo baco, mendidik anak yang terbaik itu adalah dengan bahasa ibunya di mana dia tinggal sampai 0, 7 tahun 3 bulan. Dari mulai 0 sampai 7 tahun 3 bulan. Diperdengarkan ka anak tu bahaso. Jadi, kalau baitu, baa cucu Mak Katik? Ah, tu baitu lo lai. Nan cucu ambo diaja jo bahaso Inggris nan. 7 tahun satangah kapatang ko mulai masuak bahaso Minang ciek-ciek, bahaso Indonesia ciek-ciek. Lah diajakan bahasa Indonesia kini. Sababnyo lah SMP. Kalau di bahaso abal-abal, tanyoan ka inyo kalau lah SD bisuak, ndak takana di inyo bahaso abal-abal ko lai doh. Kan bahaso abal-abal tu. Berapa ya dari Sika ke Sawalunta? Ayah ndak tahu saya. Iko nan dipakai kini. A nan Pak KUA ndak ado satu manasihati perkawinan ko doh. Ke arah bahasa nan dipakai tu, ah. Dalam teori buku Amerika nan ambo baco, mendidik anak dari 0 tahun sampai 7 tahun 3 bulan jo bahaso ibunya. Contoh nan paliang konkret, kamanakan kanduang dek Fadli Zon. Si Zulfikar dengan si Fajar, duo kamanakannyo laki-laki, itu lahianyo di Bosnia. Ketika Zulfikar jo baliak kakak ko nan tuo baru baumua 6 tahun, nyo lah mahir bahasa Bosnia ko. Pulang ka kampuang karano ingin SD di Padang Panjang. Pulang ka kampuang, masuak SD Padang Panjang. Di Padang Panjang langsuang dapek duo bahaso sakali. Di rumah sekolah bahasa Indonesia, di lua sekolah bahasa Minang. Apo yang terjadi sampai hari ini? Lah tamaik anaknyo, lah ampiang tamaik di SMA kini. Ndak tantu dinyo bahaso Bosnia sapotong alah. Padahal sampai dari 0 sampai 6 tahun di Bosnia. Ndak takana dinyo tu. Karano ndak dididik jo bahaso, indak disudahan sampai nyo 7 tahun di Bosnia. Jadi, iko sangaik paralu, salah satu ajaran adalah baliaklah baliak. Kok ado nan ka bacucu, keceklah ka anak-anak nan ka balaki tu, didiklah anak jo bahaso Minang. Nan paliang hebat, kawan Buya Mas'ud Abidin. Di zaman Buya Mas'ud Abidin, urang tu di Makkah Mukarramah itu lah 63 tahun. Ketika Buya Mas'ud Abidin pai naiak haji, basobok jo baliau. Akhirnyo disuruah singgah ka rumah. Singgahlah Buya Mas'ud Abidin ka rumahnyo. Pas lapeh pakarangan rumah masuak ka dalam, Kironyo bahaso anu kali. Kalua cudunyo, kalua bahaso Bukittingginyo. Takajuik Buya Mansur Abidin. Baa ko, Buya? Kami setelah tingga di siko, anak mulai lahir, lansuang maambiak kesimpulan. A kesimpulan nan kami ambiak, selagi di dalam pakarangan rumah, kami akan bicara dengan Minang Agam. Dek itu nan nyo punyo. Nyo urang Agam, pakai cudu-cudu sagalo macam. Arangan. Katiko anaknyo lah mulai SD sagalo macam, satingkek di awak, elementary ko, kalian buliah berbahasa apa saja di luar rumah, tapi di dalam pekarangan harus bahasa Minang. Itulah yang terjadi, anaknyo malah lah ampek bahaso dunia dapek dinyo, tamasuak bahaso asli tampeknyo tingga tu, bahaso Arab, bahaso Inggris, dan bahaso Perancis lah dapek di anaknyo tu. Jadi, ketika dididik anak jo bahaso asli ibunyo, dan itu sangat luar biasa. Pola pendidikan dalam Minangkabau ko tambah nan paliang tinggi nak samo randah jo nan randah, atau kurangi nan randah nak samo tinggi jo nan tinggi. Paham, Antun? Mancari kesesuaian. Seorang ibu profesor baumua 34 tahun, baanak umua 4 tahun. Bahasa profesor dipakai ka anak atau bahasa anak yang dipakai oleh profesor? Ah, tu kajinyo. Itu ilmu pendidikan awak. Dan itu kalau dibawa ka kuliah, itu sangat kadang menyampaikan sesuatu di dalam forum, baik forum tertentu walaupun forum apo sajo namonyo, sampaikanlah jo bahaso nan dimangarati urang. Jan pakai Malayu-Malayu tinggi, indak abas lo, akhirnyo payah lo urang mandanga. Dah. Duo baru lah. Nan katigo, manuruik Amak, kajinyo kaji gamawan baliak. Baa mangko kaji gamawan? Mulai gamawan jadi gubernur, Amak barundiang sato jo di gubernuran, dibueklah jurusan konsentrasi BAM di UNP, khusus pendidikan konsentrasi BAM. Lah sampai 11 kali angkatan. A nan kami bicarakan dulu, seandainyo 5.000, Pak, sekolah SMP di Minangkabau, ko seandainyo 5.000, Pak, tapi kan labiah, kan? SMP sajo, ndak usah SD. Seandainyo 5.000 SMP di Minangkabau, berarti kito paralu ciek sekolah tu 5.000 urang, surang urang. Kalau 5.000 urang dibagi 25 ciek angkatan nan tamaik, berarti 20 kali angkatan. Kalau makan amak baranti ngecek. Acak tak di bawah. Kalau aia di ateh ndak baa doh, bisa dibawa lalu. Lai ndak ulo macam ini. Ah, tu inyo tu. Onde. Ai ko yo malompek paga raso kopi. Ayo iko kopi amak tu. Nah, jadi perlu didukung dari perguruan tinggi. SD se bara puluah ribu ado di Minangkabau. Kalau ciek-ciek sekolah sajo bara puluah ribu, bara puluah kali angkatan mangko cukuik urang nan maaja BAM. Tapi sayang sangenek, nan amak bantah kepada Azwar Anas, sajaknyo jadi gubernur sampai kini masih basobok. Seluruh pengurus LKAM bacarito adaik bahasa Indonesia. Seluruh bupati, wali kota jo gubernur mangecek adaik jo bahasa Indonesia. Malu ndak awak jo urang? Iko dikritik dek mahasiswa amak di Amerika ko. Iko yang terjadi hari kini. Baa mambaconyo kaduak paku kacang balimbiang tadi, lekuk pakih kacang balimbing. Kalau paku tu dibaco, paku dalam bahasa Indonesia untuak atok. Nyo tuka jo pakis. Jadi, iko sangaik paralu. Memang, iyo, antah sampai, antah indak. Awak kan koncek dalam botol peleh, ko. Hah? Sipaik awak ko koncek dalam botol peleh. Salah dunia tantu di awak. Tapi awak ndak punyo tanago untuak kalua dari botol peleh tu mamobaki nan salah tu. Ndak ado power awak tu. Awak sakadar mausul. Baliak ka kato nan ampek. Kato nan ampek itu dianggap kurang samparono. Karano kato tu 16. Kato nan ampek pun indak lo samparono diajarkan di rumah sekolah maknanyo. Salah satu contoh, kato mandata, kato mandaki, kato mandairiang, kato manurun. Tadi mah urang ngecek, di lakang tu, di lua masajik, dalam. Oh, nah, nah, bialah. Ko nan gaek-gaek ko, kan lai ka batahan sampai ko 11 ko. Mak? Bialah 2,5 jam labiah, kan indak baa, mak doh, asal amuah batahan, ado ari satangah jam labiah lah. Ya kan? Amak padiang murah diatur. Kato mandata, kato malereang, kato manurun, kato mandaki. Kato malereang di dalam buku tarutamo untuak urang sumando. Iyo. Lai ado sato baco nan tingkek-tingkek siswa, mahasiswa tu. Tarutamo untuak urang sumando. Kalau ambo tungga babeleang anak induak ambo jo ayah ambo, ambo indak babini, lai ado urang sumando di rumah? Indak, kito uji. Sabanyak awak dalam nan laki-laki ko, sajolah tamu di rumah urang gaek ambo. Ambo ndak babini doh. Awak batamu dari pukul 12, lah sampai pukul 3 manjalang asar. Nan dapek teh jo kopi jo apuih paranci. Tu nan dapek. Dek lah lewek jam makan, ambo ambiak piriang tadah. Induak ambo malinteh di dapua, "Mak, bilo amak bali ko?" Amak ambo ndak manjawek doh. Nyo aniang sajo, nyo pai sajo ka dapua, nampak dek ambo. Baliak di dapua, nyo ambiak pariuak, pariuak basi lamo. Samo amak bali jo iko ah, nyo ndak lo bagecek pariuak. Kato malereang lah kami jo induak kanduang. Tu alun jo batanak amak lai malu dari urang-urang parumahan Monang. Lah pukul 3 ari. Deh, nak, ndak ado bareh nan ka den tanak doh, jawek induak dari dapua. Malereang kami jo ayah, jo induak. Tu mangkonyo kato nan ampek pun, makna nan diberikan hanya untuk SD sampai kelas 2 SMP. Itu kato nan ampek nan dirancang saisuak. Di tahun 78 kalau ambo ndak salah. Nan manulihnyo Edward jo Jamaris. Ndak samparono. Baitu jo kato mandaki. Baitu jo kato manurun. Baitu jo kato kieh tu. Ambo pai ka Simpang Tembok Bukittinggi. Singgah ka rumah kawan. Ari ujan-ujan. Ah, kecek ayah, mandehnyo kalua dari dapua. Kopi latak-latak. Pai caliak si Renggo sabanta lah, kecek. Kecek apo sia nan si Renggo ko? Kironyo nyo pulang dari sinan lah tabao goreng paranci, goreng ubi, goreng pisang. Alun ado goreng molen ko lai. Kini kan lah pisang molen gai dibuek urang. Pai caliak si Renggo sabanta. Nyo ambo kok kokoan Renggo ko, ruponyo goreng. Anaknyo, dek nyo bakieh jo anaknyo, supayo jan tau bana ko awak dek tamu. Biaso di sinan, gak sarik-sarik tibo. Ah, caliak si Renggo sabanta. Iyolah, Mak. Lah, pai caliak kiro goreng nan tabo nyo. Iko nan si Renggo. Rupo goreng. Itu kan ado. Bahasa-bahasa itu jan malu awak jo urang lain. Lah, itu salah satu di antaronyo. Terakhir, kalau itu yang kita kehendaki, tapaso induak-induak nan gaek-gaek kini ko bapasan ka anaknyo, ajalah anak jo bahaso Minang baliak. Nan kaduo, ajalah anak inggo lalok babiteh baliak. Sia nan gaek-gaek kini lai takana lalok babiteh sari ko. Kutiko awak lahia, pakai kasua ketek, iyo ndak? Sasudah kasua ketek, lahia lo adiaknyo, nan kasua ketek ko pindah ka kasua bujang. Dari tu, kadang-kadang basabuahan tidua di lantai, malepe kasua kaki kakaknyo, nyo lapia tu. Dari tu, lah ado inggo jo biteh. Bueklah inggo jo biteh baliak, supayo tajarak LGBT sagalo macam tu ka anak-anak awak. Lah, jan sabuahnyo. Itu satu. Nan kaduo, mamohon ambo kok ado nan lah bacucu, jan ditipu, jan dikicuah jo cucu dek mandehnyo lai. Urang padusi ko nan paliang gata, nan paliang guyo, nan paliang ngacok, nan paliang tiok ari mangicuah cucunyo, mangicuah anaknyo. Lai yakin urang padusi pangicuah anak? Hah? Tuan Niang mah, lai yakin urang padusi ko pangicuah anak? Ndak tahu doh. Ha, ko contohnyo. Anak manangih dalam banduangan ampek pakaro nyo. Nan partamo, kainnyo basah. Nan kaduo, kakinyo bapilin. Nan katigo, anak alun mandi. Nan kaampek, makan jo minum, susu suok kida. Dek induak-induak nan barek tangan ari kini, anak manangih, buaian tek diak. Nyo agiah se buaian, padohal anak manangih mintak kain kariang, kainnyo lah basah. Kain kariang dimintak anak, buaian diagiah. Anak manangih, kakinyo bapilin. Kalau bapilin kaki anak, itu tandonyo dimintaknyo minyak kayu putiah, atau bawang jo minyak tanah, gosokan ka puseknyo agak jarak sangenek. Tando paruiknyo sakik tu. Minyak kayu putiah dimintak anak, buaian diagiah. Induak-induak ko lebih dari 90% pangicuah anak. Makonyo sasek siang ajaran awak, anak awak kini kan. Makonyo anak kini ndak karuan-karuan. Kami ado nan salah ciek-ciek, dima salah kami? Sia sajo nan laki-laki ko paambiak anak di alaman ka bininyo, anak sadang didukuang dek bini, dek urang rumah tu, awak alun tibo di baliak tutur nan tok lai, batarimo anak ko. Kalau itu nan tarjadi, buliah dirasoan, pasti anak manangih. Pangingek manuka baju suok tak elok, nyo nak pai sakali. Jadi, maambiak anak, kalau ado nan bujang-bujang nan mandanga kini, maambiak anak ka bini tu lah di bawah tuturan atok. Bukan awak ndak sayang ka anak doh, kan. Kadang kan induak-induak kini karinyihan-rinyihan, ko kamanjo-manjoan, badukuang anak sampai ka gerbang, atu baikian, basuruakan ka awak sakali gitu ah. Kan ado nan bantuak itu. Bukan ndak sayang ka anak. Mudaratnyo labiah gadang ka anak. Ka rumah dulu lah, tak tarompa, alah di bawah tuturan atok, baru ambiak anak. Itulah diteliti secara baik. Jadi, kalau taragak anak indak panangih, indak panuruik jo ayahnyo, amuah dibawo, amuah ditinggaan, ambiak anak di dalam rumah atau di dalam tuturan atok. Jadi, banyak nan paralu awak kaji untuak inggo ko kateh. Lah. Taruih, ado nan batanyo? Banyak, ado nan Indak pandai arati sopan santun barangkali, jatuah ka masyarakat. Awak dulu kawan apak awak tu, jadi apak awak ni. Kini ado lah. Lalu jo awak ni, ma tak salah tu? Salahnyo salah satu lah awak baco tadi. Salah satu urang padusi kini indak paimbau babuko. Baa mangko anak awak indak bataratik, kan itu tadi tu, ah. Kiro-kiro itulah bahaso kasarnyo. Salah satu sababnyo tu urang padusi indak paimbau babuko. Kalau urang padusi indak paimbau babuko, barati indak pambayia padiah puaso. Lah, salah nan kaduo. Salah nan kaduo itulah labiah 300 urang amak teliti. Urang nan dikaja dek induaknyo makan ka halaman, pasti iduiknyo indak bataratik, indak namuah patuah ka ayah jo induak, indak namuah dibatuaki. Bakaja, kama nak pai, kok baonda ayahnyo ka ateh onda sampai ka halaman, kok baoto sampai ka ateh oto, kok dak sampai ka pakarangan bungo sagalo macam, bakaja anak jo nasi, jo piriang. Artinyo, filosofinyo apo? Maunya anak yang harus dipatuhi oleh lingkungannya, oleh orang-orang dewasa di sekitarnya. Kutiko tibo di kampus, hanyo lah takah itu lo lai. Maunyo inyo harus patuah urang kampus ka inyo. Dan itu amak buktikan, labiah dari 300 mahasiswa, asalnyo meong, meong, lain sapotong ondanyo kateh, amak buru mah sampai ka Unand. Bapacu. Tibonyo parkir ko, "Eh, Jang, eh, makatik ruponyo." Lah, namo ta sontak. Basuo rokok sakali supayo jan berang pananyo. Lai parokok kanakan rokok maah. Tu bacito-cito lai takana yo, maso kecek-kecek SD sari. Atau pra-pra SD tak lai takana di rumah. Lai. Lai tangiang-ngiang nyo, nyo kaja dek amak makan ka jalan tadi. Wakatu itu, co. Nyo suruah dek Amak sampai ka mahkamah. Iyo, baa kok tahu samo? Anggap tarti jalan tu. Jadi, kapado nan nenek-nenek ko, kok ado cucu, makanlah di pintu basao anak ko. Tu nasihat Amak, buliah diuji. Makanlah pintu basao, kok pulang kamanakan ambo dari Batam, bilo-bilonyo ambo perkenalkan. Dan itulah mambuktikan lah 8 tahun satangahnyo sinan. Hanyolah 8 tahun satangah sasudah kawin, lansuang pai ka Batam. Kiro-kiro umua anaknyo masuak SD, nyo pulang. Ajaran angku tu yo masuak nangko, barasiah. Baa, sajak dari makan pisang bakukuik, pintu basao. Pintu jendela buliah tabuka, tapi pintu gadang basao. Sampai baumua 3 tahun satangah, lah duduaknyo ka ateh kursi, lah sasamo ka makan, nyo mainguang, "Yah, pintu alun basao lai, Yah." "Ndak, pintu balum ditutup doh." "Yah, pintu alun basao lai, Yah." "Ayo, sao-sao, Nak." Lah disao dek anak. Anaknyo SD kelas 1. Anyo pulang tu anaknyo SD kelas 2, baru 3 bulan labiah kurang. Setelah, 6 bulan labiah kurang, nyo libur kan. Pulang ado paralu. Basoboklah jo ambo. Apo yang terjadi? Kutiko anaknyo ko pado suatu kali malawan ka induaknyo, di Batam jo di siko samonyo. Anak SD harus manyimpan 1.000, 2.000, bara ado labiah pitih manabung namonyo. Balanjo do sekolah ado 5.000, pitih ka untuak manyimpan ndak ado di induaknyo lai. Marambiklah anak ko ka induaknyo. Kalua ayahnyo dari kamar, nyo ambiak tasnyo, nyo sandang cigit pai sekolah, nyo lulua tangihnyo. Itu tandonyo indak bakaja ka alaman. Anak nan namuah dibatuak-i dek urang lingkarannyo, anak nan namuah dibatuak-i dek urang sakaliliangnyo, dek mamaknyo, urang nan makannyo pintu basao. Kalau bacingangahan pintu, ndak baigeh pitih, ndak amuah anak dibatuak-i dah. Anak kanduang awak lah ka jadi. Ndak amuah. Asalnyo makan ka alaman, nyo ndak namuah dibatuak-i doh. Jadi, sulik awak, baa marubahnyo lai? Nan lah terjadi ko. Marubahnyo kalau nyo masih SMP, masih SMA, bueklah kelompok-kelompok kecil di dalam tampeknyo tingga. Jadi, awak tingga di Monang, wah. Ampek rumah, suok kida, muko balakang. Buek kelompok, bialah SMP, SMA digabuang. Ah, suruahnyo mambuek kelompok balajar atau apo namonyo, baganti-ganti jadi pembawa acara. Pagilirkan so taruih. Akhirnyo tetap nyo akan manjadi perubahan, karano lah ado upaya di dirinyo, karano lah bisanyo bertanggung jawab terhadap pekerjaan yang ditugaskan ka inyo. Itu baru nan lah dicubo manarangannyo, maantisipasinnyo, baa supayo anak urang nan makan takah itu tadi, caliak kini mungkin lah ado nan anak awak S1 ndak? Mancari karajo ndak pandai doh. Kalau makan bakaja ka alaman tadi, "Papa, yah, yah, kawan ayah lai sinan, nah. Masuak karajo sinan ciek, yah." Itu akibatnyo anak dikamban taruih di bawah katiak induak jo ayah taruih. Jadi, inggo ko kateh, ha, cubolah lai. Baa di Mak Katik? Ah, kalau baa di Mak Katik, pertanyaannyo, ampek anak ambo ndak surang lah nyo babuek. Indak pernah diambiak pindah tangan tigo kali. Ambo atur di rumah tanggo ambo. Anak ambo lahia tahun 82, sasudah makan minum kopi pahik tadi, 3,5 bulan sudah minum kopi pahik, pulang rumah mambuang aia pinang, tahun 82, tanggal 5 bulan 10 lahia anak. 3 hari anak lahia, ambo turun ka janjang, gaek ambo, ayah-ayah ambo naiak ka ateh. "Kamang, ka pai ka pasa, gaek." "Manga pasa?" "Mali buayan." "Manga lu?" "Aden cucu den ndak ka kicuah dah." Berang den ka ko kalau cucu den nang kicuah, bakicuah baa lo. Kecekan ka induaknyo, kalau ka babali buayan, asa manangih anak pareso dulu. Kalau indak, rancak indak babuai samo sakali. Manangih anak caliak, kainnyo basa. Manangih anak caliak, oh, mungkin kakinyo bapilin. Manangih anak caliak dindiang, oh, ari ka-9 mandinyo. Manangih anak, oh, 8 saparampek nyo manyusu, suok jo kida. Akhirnyo indak jadi ambo buaian doh. Indak buliah pindah tangan tigo kali. Dari ambo nyo ambiak dek eteknyo, dari eteknyo ka diambiak urang lain, indak buliah di ambo latakan ka kasua dulu. Dari kasua baru diambiak urang ka duo kali tangan lo, baru pindah ka ateh lantai baliak. Dari lantai ambiak lo lah baliak. Indak buliah pindah dari tangan ka tangan. Dan itu, alhamdulillah. Alhamdulillahnyo, Pak. TK-nyo baru. Anak ambo surang laki-lakinyo di Indaruang kini karajo. TK-nyo baru. Apa ka pai minum ka Pulau A? Sia ikut? Buliah pai, Pak? Pai. Lai takana carito bara ari nan lapeh? Lai, Pak. A nan dicaritoan tigo ari nan lapeh. Asa apa bao ka pasa, baiak ka restoran, baiak ka toko, baiak ka ma sajo, a sajo nan katuju buliah mintak. Tu tando apa pitih? Marengek di tangah jalan buliah. Siap. Babaolah minum ka Pulau A. Kan amak, kawan-kawan amak kan tukang pakang Honda lo dulu, wakatu Cimpago Rekor masih jaya-jayanyo di Pulau A di ateh. Nyo ambiak lo meja surangnyo. Nyo mintak susu putiah, susu angek sagaleh, sate satangah. Yo kadai Sipau namonyo. Ambo sadang duduak, mancaliak bujang kalek ka anak, anak sia lah, Bah, amak sorang sajo tadi, ya. Kecek bujang kalek adiak si Cain, ambo mancaliak ka si bujang. Nak wan, wan, iyo. Baa ko sorang samo, kami caliak lah ko. Kami ka pasa ko berteman. Terserah inyo mau duduak di ma, nan baeseh-eseh, baenyeh-enyeh jo ayah ndak buliah. Jadi, apo? Salasai nyo makan minum, "Bah, siap, Bah?" "Olah, olah." Kaluak pitih. Latakan di meja. Ndak baujuak jawek tu doh. Ambo ndak pernah maagiah pitih baujuak jawek di lua, apo, di ateh rumah ka anak ambo. Kaampek-ampeknyo ndak buliah doh baujuak jawek. Tak ateh meja nyo ambiak. Nyo agiahan ka tukang. Urang jua sate, jo urang bopet tu. Nyo bayia sorang. Baliak pitih tu nyo latak tu siko je. Baru ambo ambiak. Itu ajaran nan ambo tarimo dari nenek ambo. Sejarahnyo, tahun 73 ambo pulang dari Padang ka kampuang ambo, marantau kamari tanggal 8 bulan Januari tahun 67. Pukua 2.30 sanjo tibo di Padang. Masih pintu balakang MPM baru. 73 ambo pulang. Wakatu pulang tahun 73 tu lah talok mambali baju baru, mambali sapatu baru, sagalo baru, lah bisa mambayia kawan agak saminggu sameja-sameja pulang kampuang di Lapau Kopi. Ambo tibo di kampuang, pintu rumah gadang tabukak, masih ado rumah gadang, alun babukak lai. Pintu gadangnyo tatutuik, jendela tabukak. Ado urang ka sawah di muko subarang jalan, ambo sorak-sorak-i lah urang ka sawah ko. "Oi, kamari lu, minum kopi di rumah lah." Kan iko bahaso ambo. Mandanga suaro itu, kakak ambo turun, nyo bukak pintu. Kironyo kakak ambo dari Medan pulang, si Ida namonyo. Balari ambo ka ateh janjang, kito bali goreng biak jo pitih Padang. Ambo karuak pitih dek kakak kanduang mintak pitih, ambo karuak itu. Nenek ambo ayang di kami panggilannyo, nyo sadang tagak di pintu ka rumah tu juo, ambo di kapalo janjang. Nyo gantiak tangan ambo tu. Kurang aja. Ndak takah itu maagiah pitih dari dunsanak dek. Atak sinan, pandai hadiah tu. Ambo latak di ateh mesin jahit, di baliak pintu. Ha, kau ka mambali goreng jo. Tu lah bantuak sarabi kanai kuah lo muko kakak ambo ko. Lah temok lo, dek ambo kanai berang. Ha, lah, bialah, pai bali goreng. Capek baliak. Buek adiak kau kopi. Nyo irik ambo dek ayang ambo ka ateh kurisi rotan petak-petak ampek. Nak, kok lai kayo ang bisuak, kok lai jadi urang ang bisuak, kalau lai oa ko barasaki ang, maagiah pitih di ateh rumah ko ka sia sajo, ka anak, ka kamanakan, ka bini, ka mintuo, urang manyalang. Jan baunjuak jawek nak. Malah kalau untuak urang manyalang, aleh jo piriang kalau di ateh rumah nak. Itu kebiasaan sampai kini, mangko batimbang tando tu pakai piriang. Tu ajaran Minangkabau. Buliah dipareso awak surang-surang. Kutiko awak bapitih, ado ndak nan basalang mangko ka kawan? Lai pitih 10, lai pitih 20, ado bamangko sa. Ndak dibayia dek kawan tu doh. Iyo, buliah diuji. Ndak buliah mampasalang tu bantuak tu. Kalau masalang tu nan tarang. Kalau bapinjik-pinjik se mangko, oh, ndak ado cako. Itulah nan ambo lakukan. Lai anak ambo nan tuo tadi, lah pandai mintak piampa-piampa, ambo ampuak pitih ka ateh kasua, urang rumah adaik tu, oh, nyo kok kajam cari. Sampailah gadang, lah dewasa. Alhamdulillah, kini nan paliang ketek umuanyo tahun 87 nyo lai anak ambo. Nan paliang ketek tu, nan paliang ketek. Ka pai nyo ka lapau, pitih baserak-serak di ateh kulkas banyak tu. Pitih ketek-ketek, panambah dinyo, nyo semba tu, ndak ado induak nampak dinyo. Pulang dari lapau, nyo lapor ka induak, "Ma, pitih ama baambiak 3.000 tadi." Takah itu tingkat kejujurannyo sampai kini. Nyo ambiak pitih, ndak ado induaknyo, tetap nyo ambiak. Kalau nyo ka pai ka lapau, kok apo nambah, basobok jo induaknyo, tetap nyo baco. Alhamdulillah. Namuah dibawo, namuah ditinggaan, indak pernah baunjuak jawek soal pitih dari rumah. Itu nan ambo cubo lakukan. Ayo namuah dibatuaki. Namuah dibatuaki, jankan batuak lai. Kanai nasihat se, ambo uji tu, malawannyo ka mamanyo. Ambo talepon mamaknyo dari Palembang. Ambo babisiak ka alaman jauah tu, kanakan lah malawan tadi mah, Maciak. Talepon lah, kan taleponnyo lai ado tu, lai. Atau pada tu hati Maciak, malawan tadi ka ama, bitu se lah. Jadi, iyo Maciak, iyo Maciak. Rubah yo, iyo Maciak, iyo Maciak. Jadi, hak mamak pun di ambo kaagiahan. Ndak samo jo urang sumando kini sangah tu. Jan ka kareh na mamberang kanakan lai babuat. Lun ado tu pusako pangarangan anak dia. Hah? Kan itu nan terjadi di kini tu. Itu. Lah, masih ada pertanyaan ko indak? Ambo sudahi lai. Lah 2 jam satangah mah. Bilo-bilonyo kito sambuang, indak na di bulan puaso, di bulan caraina, insya Allah, terlalu banyak kaji nan untuak iko. Itu alun bicaro tentang kuriak kundi, baa mangko kuriak kundi, dima bateh kuriak kundi, baa mangko balam bainai, baa mangko baanak pisang, baa sagalo macam, baa mangko siriahnyo duo kabek, alun awak baco lai tu doh. Maminang siriahnyo duo kabek, baa mangko duo kabek, sakabek bakobaki ayah bundo pihak padusi, sakabek bakobaki pihak laki-laki. Duo kabek, salimpan tujuah alai, baa mangko tujuah alai, sabalun Islam masuak, kaji urang, tauhid, agamo, inggo limbago nan tujuahnyo. Api, aia, angin, tanah, asalnyo Adam, samiak basir kalam, nampaknyo Adam iduik. Di limbago nan tujuah tu kajinyo. Jadi, kok sandinyo ka Al-Quran saranyo. Baa mangko 13 limpannyo sasudah Islam masuak, kini kabek siriah urang lah 13 limpan, karano 13 asa tubuah ko lai di dalam kajian tauhid. Ma nan 13, ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Apo lai kalau pai ka kampuang ketua awak ko, ah. Silek kumango tu 12 nan wajib dipelajari, ciek kudian nan panigobalehannyo. Itu bana kaji sinan, urang sungguah sinan tu. Panjang awak kaji, bilo-bilo lah di. Lah. Rundiang kok ado nan basaluak, kato kok dorong lompatan, dek bingkai kali biaso, dek kali bantang taubah, bak cincin lakek di jari, dibukaknyo mambayang. Jan bariang ati jo ambo, dek litak ambo takasa, dek mamang nyampang tarabo. Bukan dek ayah ndak baaja, manjo lai ketek kok tabao. Kok tasuo nan sado itu, salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Dak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.